Taualugaina le sua pau ke riso
Tarufa, 1, 2. Mic check, 1, 2. Test the door. Test it. Just 1, 2.
a shower now. When I think how much better I'm gonna be when this is over. I smile, even though I hurt, see I smile. I know God is working, so I smile. Even though I've been here for a while. What you do? I smile. Come on. Smile. It's so hard to look up when you've been down. Sure would hate to see you give up now. God's people. You look so much better when you smile. So smile. Now every day ain't gonna be perfect, but it still don't mean today don't have purpose. Come on. Today's a new day, but there is no sunshine. Nothing but clouds and it's dark in my heart and it feels like a cold night. It ain't easy, but Today's a new day, but tell me where are my blue skies? where is that love, y'all? Where is the love and the joy that you promised me? Tell me it's alright. The truth is, I almost gave up, but a power that I can't explain Holy Ghost power, y'all. fell from heaven like a shower down. And I know we've been hurt, y'all, but still, I smile, come on. even though I hurt, see I smile. Y'all feel that? I know God is working, so I smile. Even though I've been here for a while, Still, I smile, hallelujah. smile. It's so hard to look up when you've been down. Sure would hate to see you give up now. God's people, You look so much better when you smile. let's go. For me, Whoa. can you just smile for me? Whatever you're in right now, Smile for me. smile. Can you just smile for me? And my people say, You look so much better when you. You look so much better when you. You look so much better when you. I say, You look so much better when you. and while you waiting, You look so much better when you. yeah, and while you praying, You look so much better when you. look in the mirror. You look so much better when you. Always remember, You look so much better when you smile. Come on. I almost gave up. almost A gave power up. that I can't but that explain. Holy Ghost power, y'all. Fell from heaven like a Down from shower heaven, down. hardships, difficulties, Right now, tears, storms. This is what I do. I smile. Even though I hurt, see I smile. But that feels good. I know God is working, so I smile. All things are working. Even though I've been here for a while, Still, I smile. Smile. hallelujah. It's so hard to look up when you've been down. I know it's hard right now, Sure would hate to see you give up now. because you're a winner. You look so much better when you smile. You look better. So smile. You Dallas, look so much better when you. New You Orleans, look so much better when you. come on, You Cleveland, look so much better when you. You Detroit, look so much better when you. Philly, You look so much better when you. Jersey, So much better when you. LA. So much better when you. All my people say, You look so much better when you smile. see, I just don't want you to be happy, because then you got to have something happen then. I want you to have joy, because can't nobody take that from you. I see you. Smile. Y'all want some more? Y'all want some more of that? Are y'all sure y'all want some more of that?
Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid?
testing. Le Puleaga le Kalesia Katoliko Samoa Pangpango au faiatu e leile atua tani uma mai tātou e le leile atua taini uma. God is good all the time. God is great every day. O Samoa e mua le atua. O Samoa fo'i e whaavae i le atua. O le ala lea awa i pea o na tātou mua mei ma tautu sā. Ma sunu i a o le langi e tapui ai, pa ia o le atua, a wā o lo tātou whaavae lea. O le ala lea o te tāpā i man whaaloalo, la ua fionga pa tele pe telo sili ako, mo le amata lia ina, o le tātou wha moe moe i se talo amata whaftai. Foi atu na fia patele anchu. A patele. O le ala se la e te pautua ina o le kama whikalo. E whai mai sope lau. Le ala u wha awe la merkai au ngi. I pe lau e. Ia ai wha maru rumi o kou whikimo. Ia o le lei ala matatatu. Sau ni ngā lotu safta maa ma le alo me ngā pa ia. I watasi le lima o tongu. Tātou bi mumu atu le lii, sona mi inga. Whai le ngana whapetania, walto tilo i tātou usam tu whawhina le Puleaga. I le malama i tātou ngana. Ai si koe whamangako i whoinga yaka ngangua lewa kele. Let us pray. Today we give thanks for the year and pilgrims of hope, the grace we have received, and for the reminder that hope remains alive among us because God walks with these people. We stand before you as one community, young and old, families and individuals, each carrying our own joys, struggles, and hopes. Meet us where we are, Lord, and remind us that we are known, loved, and called by you. As we bring this to a close, send us forth renewed in spirit when life feels heavy. Be our strength. When the world divides, make us instruments of unity, compassion, and peace. Form us into a church that lives the gospel, welcoming the strangers, serving those in need, and witnessing to your mercy in our daily lives. May our homes and communities be places where hope is lived and shared.
Mary, Mother of Hope, walk with us on this journey. Saints who followed Christ with courage, intercede for us. We place our lives and our future in your hands. Lead us forward step by step as true pilgrims of hope. We ask this for Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ia, manatu o le nau tutal maunga o le pā le sunga luna momoli. Wa le taulanga sitia, le sa saunia le fionga ia pā tele siriako, mo le atoa le nganga whaftai tele lau fionga. Ia, e le talitonunga o le soa malumaunu le whangatia, mai le ese manu vale so na sopoina. E le ngā whatau limaina fo ese maua whamtalanga vai ma le sunga ia kiso, o tau pa ia ma o tau mamalu. O lea, o te wala ua tuai ma le nganga whaloalo, i lau whatalenga le tamatua, lau tō whaolo, ia o le tofi fo le tū ma lo foa wan ma o ta maulunga, se maliu maia se whawhiloa i paia maulunga wa whanga poto, o na tala me whasolo ile le tātou whamoe ni tai au ma le nganga whaloalo. God is good. All the time. Mele mai ese kaulanga paki ngari vi ai le kua le kai au. Kai. Fai mai le fikalai ngai le kosua ma le ko le sua ngai sale fao ia kua. Fai mai ke kua i li ai pisanga. Ai sia. Aua o pa ia o fa kau pau ma pa ia ma malu le mengei. Ale ale le pa ia fa va kiu ia u loa. Pa ia ma mamalu ma le mawalunga ma le mapuepue o le maoka. Wa le ua singa le ngalu ma api leuli. Wa ikea foi whangua lalo. A ua o foi le kuaso e vili ele foi ale kaukai. Wa le ua ea i mangu le whaakama soali inga. O le ua kako kaungu mai le kako fōlaunga. O le ua kako kaungu mai kaungu unga. O le kako malanga saa. O le wha moe moenga, i lea so. Ua malu maungu ai la le whangakia lele ulu pepe le kaumangu ula. Ua o kuku i fo le kai. Ua lele uwha kausungu ia o le langi. Ma fuoi sea. O ngau lele ua pa ia ma mawalunga lea so. Nga whapea lea sa maa kumangaku whapea. A ve ia lo leo wha AUVA'A. E whai mawhafonga o le kako Puleaga. E o ke whakalo whakuai ma whawheloa i le ngei kai au maka ngofie le lofo le tua. Ia kulonga ia le fio mai o lau fionga le piku pō. O le whaau le kako Puleaga. O lau fio lava o le makua o whaiva o wha makua o kumu. O makua ia ke o le ku ua wale, le ku le foe o wale kai ka inga o le lafu ma moe le kua. Kulonga foi le fio, o fionga i o si kaulanga uma. Au le fio lava leo fio ngai ki a kongo. Kulonga le fio mai o ka mai kaisa. Kulonga foi le pa ia ma le mamalu o le whainga ma ko kofi le kua ka ku whakasi. E le mwhai whangi whangalo inga a fia sionga vau pa ia o le ka ku whainga malo ka ku whakasi. Ia pa ia lava lea le ka whakolu o le whakauangai o le ka ku whainga malo le fio le kovanga sili. Ia ma le pa ia o le ka ku whainga malo ke whakulo waku le ngai kai au kulou. Au le ngai kai au, e kele kai au e le lau kai au. Kele aso e le lau aso. Wai ui anga whao popo aso ua, ia aso fo lau fo i le mawhai unku ua. O le ua malu maungu le whangakia ua lupepe fo le kaumungu ula. O le ua kingi kau au ma malu kau e le pa ia o le kako Puleaga. I le lau muangei whakua inga. Ua le wha moe moe o le kako Puleaga. E leo le mangaku. Pape le ngai kai au. E ye le kai au e mangaku welcome makua le ngai kai au. Whai mai o le kai au le urua i kirisimasi ale au kirisiango. Whai mai o le kai au lea ngā siasi ai maalia le ki ngā paia i a Elisapeka. Whai mai le kala inga ua whaalongo
Ali se peka le a fofo mai le asinga le ki ngā pa ia o Malia. Whamainga sa afi ai ali se peka ma whapea. O ia a ule kangaka o le a asiasi mai eri ki ngā o kako whaola. Whamainga o koe whaalongo ali se peka o kaungu Malia. O ngā whapea ai lea, ngā u whaalongo lo e kaungu. O ngā oso ai leo le kama o le umangava. O le uluai kirisi masiri ngā, a leo kirisi angu. O le ua whiasiasia i ai a inga, whio fofuai. O le ua marukaue e ai le maoka. O ngā o le ua kako fisile whai, le mga whikau soifua ma le langi mamai le ngei kai au. Wa o inga ilu makarukanu. Wa le ua kako folau a ua kea i kua polima. O le foi sa kui whangalilo le kapau o le ala kaua. Masa kau make fo i le ainga sa kangaloa. Pe kua mangia le kako folaunga le ngei kausanga. A leo kako kepa i ula. Kako kangai i ula, masila sila le makango fie. I le lofa maleanga le leo le atua sili ese. E leo mga kue whapeo le kako kaiao lo ngā le kako Puleaga. Mo i kako le ngei kaiao. I would like to direct your attention to our banner. If I may keep on hoping, ia wha moe pea. A kako sila fo i le kako loko. Iupeli 2025. O lo wha pea mai ai, o le Pilgrims of Hope. O le wha moe nganang nā o le tātua Puleaga, tātua Savalinga. Ai ese fo i la le wha, le analogy a olo i le wha makalanga o. A kako vai e wha vaenga o lo vai ai le kako loko lea. Symbolizes o le AUVA'A, o le koluse ma le kaula, ia ma le ngalu. O le AUVA'A, ia au le ika fuasesi la ufa mkalanga o lea, o la u analogy ia lea. O le kamapa ia o le fionga le pikupo, o le bosingiolo, ia ma le kamakua ngai ka upe a kua ikua. O le koluse, o le wha ailonga ngā o le wha kua a ka kou sila vo ia kou. O le kaula i le kaula, i le ko ele o le sami, ia mausalilo ka kou wha kua, pe au i kaimea ka kou whikau, ia i mangalu, ma whawhi ka auli o le ngai soifuanga. O le ngalu, ia ele malu pea le ka kou wholaunga i kausanga umu. Nga ka kou wholau mai a le kausanga luafi, o leu ka kou kuka i whangua, le kausanga luas lima. O ka kou whikau ia, ma whika ma whainga ka o le ngai o langa. Ai a kako koe kepa i le kaula. Ia mausaliro kako whakua i le kua. Keep on hoping. Ia ma wha moe pea. Au ani au tātou wha vai. Manuia kele le aloa koe le kako Puleaga i le kako polkalama o whaka o koe le kako komiki. Ia ua fo inge i malu le kau whangu. I kulanga o le wha moe le ngei aso e leo le sili. Ai ia mau aise vi inga o le kua le ngei aso mo le wha moe. Kai awa enga ia o ngā kako whakasi ma o kopol kako Puleaga. E si kaulanga i le kua. E a veile vi inga ma le whaafikai. Awa inga ua kaungu i sala elu i kanana. Ngā whapela i o le au kerisiango. A veile vi inga ma le whaafikai i le kua. O le upunga mose le whangaunga i sala elu. Whapenga fo le kako Puleaga. O kai au a enga apule alofa le kua lo to soifua mo se maka wola. Ka ko si kaulanga ia vile vi inga ma le whaafikai le kua. Wa le o ka ko ulia mai. Le ngai kausanga fou. I leo ngā alofa ma lo nganga le lei. Wanguia kele le ngai aso whaafitai. O le nā ua ta oto i pānga mālie. Pa ia wha le kalesia, ma malu wha le atunu, ma malu wha le malo, ia ai a Samoa poto e nei aso, ia o mai a tapu i ele, tō wha le tamatua ia olo, ia o le fionga fo i le li sentoa, ia wha pēr lea, ia nunu watu, wha tai tele lava, i lau fionga le li sentoa, ia lau tō wha tamatua olo, ia mo le tātou wha whailoa inga matango fie. O le foi lau te fia va ai fo ia ui ai dunga le banner. Ia o leo te va ai atu, o lau le tala noa la le ata, a le lau o toa mai le upo le hope. Ia, when I say hope, you say yeah.
When I say hope in the house, you say yeah, yeah. Hope in the house. Hope in the house. Hope in the house. O le whaasino ana o le tātou aso, ia ua ato whaina lea mo le fionga, ia pātele pio afu na te tō laulauina, ia le whaasino manga o le tātou aso, o na whaasa vali leo lea o alo le ava, ia ma tātou fia I lava I whatu a inga nei, ia tā pāmele nganga whaalo alo lau fionga Father, mo lea fo I vaenga o le tātou prokalama. Whaafitai le whonga o le tātou aso, sunga ia kiso, Skelton, ia le ngata I leo le tu whai a olo le tamamtua, ia mo le whaafelo inga mātanga o fie, mo natu leo nei tai ao, o tau sāma whai ngāo le ale toi o iai se whaamtalanga, o lele ua umana pai lango le tu whai a olo le tuli, ia umo foi na tupena whaafine tō anga, ia o tau pa ia mo o tau mamalu, o le ale toi o la iai se whaamtalanga. A le ala tu lai nei tai ao, ia ele manatu malangona, o le tō tele o I tātou, o tō tele o si tātou e kālesia, o lau sila fia, ele o toi pō malae, tele o tātou au whai pese, o maua le mea whai ngale, nangi mai se vi inga o le atua, sa o leo tamaititi, o omi le play I lunga o piang, o le fesili, feo o iai le tāleni o le tāpiano. O le fesili, o feo iai le nau ta inga o tātou walum whanau le tupulanga lana waoa, le tāleni o le whai musika. O so ula ngona whaatau wa. Ia nā laiona o ta whaasoa le aso. Ia te au lava ia, e le mamaru. Peo le langona ma le anganga lea na laiona fotua I mai le nei aso ma le wha moe. Se I toe taulalanga, se I toe whangu. Ma se I toe tau wha Sofia le tupulanga lalu waoa. Wa tele na se e atu I fianga ma fuala au wha saina I le toi pose lilo. Le tātou Puleaga ma le tātou atunu. Le anganga ma le aunga leo le nei aso ma nei tai ao. Le tā penanga, a o se wha o sofianga, tātou te wha moe pea I le atua. I le tāleni ma na wha manuianga, au tātou e wha tinore ngā ruenga. Le alalana nei whasil whainga ma le tātou mawhatanga nei tai ao. Se I toi tau whafangu le anganga leo le tātou fia pea, po le wha moe pea, e ala I lo tātou vivi I le atua, fia e whaivi inga, ai a le atua malona whinangaru. Tau whaititia nisi fianga, tau whaititia le fia I mea le lalangi. E si wha o Sofia, ai maise o le tātou tupulanga lalwaoa, ai a le atua maona vi inga. Le angangala na nei tai ao. O le wha moe pea, e iai se langona, ta donu, o lewa wha ngoka uma tātou pese le tātou te pese lona lua. O le anganga man wha moe, a mae al tātou tauwanga. Io na wha maupopo mai la, io ngā ngoka e whai, a makanga wha wadka ko kuspese. A lewa tātou amata mea le nei tai ao. O le te talo foi pe ona iai tātou vi inga e tātou te tauwa aile nei aso. E leo le manu malo. E leo le ngumera kasi por ngumera wha. E ape a tātou fia whaatasi. O leo wa iai se pese. O leo wa iai le vi inga. E lanu tasi ai ma lavar tātou Puleaga e sau mai le fingalu pa ia Yesu ia lao. Pa ia Yesu tupu ia manave. Lanu tasi ai tātou Puleaga le vi inga. Wa mea mauti noa, tu lou lava na ia tātou whai pese, ma au whai pese. E iei le si vi inga e sau wa halu mare akoa. E hei foi le si vi inga e sau, wha ke ngese. Ia wa ese ai tātou langona. A te talo na nei tai au, a lofa mai le atua tātou wha moe. Wha manuia ma wha pa ia i sa tātou ngā ruenga. Ai maise o le vi inga e peo na tātou tau wa ai nei tai au langona
se whaamole. Aua ni o tātou manatu mo whaasau o tātou man malo. A o le whailonga sili e ao no tātou fia ma whaaftai ai le atua le whailonga lea tasi anga. Tasi ai le Puleaga. I le tātou vi inga e peon tātou tāpenai. Ia, whamanuia le atua nei aso. Whamanuia le atua i lau whaafonga. Whamanuia foi le atua i lau whainga ruenga o whirifiria le nei tai ao. Ia ea le whaamoe. Ia ma le tau whainga o tātou sone wha. Ea mele a vese pati e vi iai le atua nei tai ao. Ono leo atu mai fo ia te au le ngā luenga o le whaalau iloaina o tātou whaamasino nei tai ao. Ia o le a whaamarie lua sungai MC, la whaua o atu iloaina o ngā luenga ma lo whaaloa tele. Tātou whaamasino mua. O le fionga ia pātere sefo. E le toe pōse lilo le silfia le tātou Puleaga. O le whai musika lau iloa o le Vasa Pasifika. O le whai ngoka silsilia sa ngalue malosi la fo i tu o le vai, leo fo tātou mafuta, i o lo whaso ai pēa lana tā lene. A me le tu whatasi o tu au, ai spatipate. Ia, le fionga ia pātere sefo, o lo ngalue o ia, i le mtanga luenga, sa ngato Peteru Sanele, ia i whangasā. Tātou whaamasino lona lua. O le tamā whaaleanganga o le tātou ekalesia po le community Filipino. O le fionga i a pātele Judio Calvo. A o tou whaafufonga i le tātou taulanga pa ia o le misa i le aso atai au. Ua matua te le swingo le au whaipese le tātou ekalesia Filipino. Ono le ngā ruenga whita i tunga iai le whionga ia pātere Judio i lana tāleni o le whai musika. Tātou whaamasino lona tonu. Ia, le toi pōwhoi se lilo le tātou Puleaga o le tātou au na lava le atua le whionga le tiakono ia Filipo Toilolo. O se tasi foi o whai musika o lau iloa i le atunu o tonga. Ia lewa te riu mai ma fio mai, ia e fisoasoan mai i se tātou Puleaga Samoa Pampanga. O le tātou whaamasino lona wha. O lo ngalue nei o ia i le matanga luenga, tinao le losa lio i a whao, o le fionga i a tiakono Maiko Iosefo. O le fionga tiakono i a Maiko Iosefo, o leo ato e tōwhia nei, e sau e whaile tātou whai pui nei whatua ainga. Ia, e ai, tala ulala o whionga le piku. Ia, ma le tātou whaamasino mulimuli po lona lima, o lo ngalue nei o ia ma tōwhia mo tātou ngā ruenga, po le ekalesia, sa ngato Mikaele, le Arkangelo, i le awhioanga o awa, ia o le sunga le whawhiangainga ia a Ponasio Tovia. Ia, a o tau sila mtanga i tātou whamasino, tofu le leia tātou sone, ia masui mai tātou sone. Ese mai aina ia ma le whionga ia pātere Judio, ia o ia lea, ia e lima ai a tātou whamasino, ni ane ua iai se tutusa, ia o whangaina ai tātou anampa, ia wāle whamasino ino tātou tongi nei tai au, ia e peo no tuanalo mo tārsanga tātou Puleaga. O le whailonga silisili, leo maua le vi inga, e tasi ai tātou Puleaga. E leo le kasi, e leo le wha, a le tātou tasi anga, e vi ai le tua, ave se pate e vi ai le tua, whaaftai mo loa manoa. Ia, bea toi whaamamafa mai le pati le nā. Ia moa tātou whaamasino. Ia, o le awhiangai, ma le whaiwalo filima o le tongiina o tātou whaafiafianga mapese. Ia, i le nei tū la. Ia, ai ala se mea e tupu le whaiunga o whaamasino ai leo MC. Io, ia toi mai spatspatele le nā, i le whaatasi mai o le tātou Puleaga. Ia,
Samoa pango. Ia ai le yo atu le tatou vaenga lea ia e fia tō laulauina ia le alofa ma le maau ona ia tatou sponsors ua whaapenao na mawhai ai ona whaatinoina le nei wha moe moe ia e ala ia latou fo'oa'i se leni ia a la watu ia swafa o tatou sponsors wha mole matua wha mamafa mai ale pati a wa a o ile Jamie e toi tarasanga tuai ua mamafa fo ile stau o le pera e whai e tatou wha moe moe. Ia o le faipule le fionga ia Sean ono saiva'a ma le faitua ia Makerita Yosefo Va'a O&O Incorporation Nuhuli Mart Good Vibes Restaurant Lynn Michael's Restaurant Sonny's Restaurant C&J Company Kui and TMJ Restaurant ia o le vaenga le Bao Store ia o le HT Coco Land Parks Family Pacific Mini Mart ia ma le vaenga le B&F Store ili TNL Trimes Electronics Carl's Jr. Jimmy Mart and Angels Astica wha mafa mai pati mo tatou vaenga mua lea ia a whai e tele i silafia we are on live stream o le aso le nei o loo whaasalalau tu sao a tatou whaafiafianga ma le wha moe moe i le fisoso ane mai o le Astica toi wha mafa mai pati mo le vaenga le Ia whaua peo le lisi o tātou sponsors, le fionga whaipule ia whangaima Larry Sanitoa, le fionga whaipule ia Manawa Alofa, Manase, Malfaltua ia Alita, Nanas Incorporation, Ayal Tausi ia Fia Paipai Fruen, le Fonwea Mart, Vayala and K&K Corporation, California Mart, Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Postules, Island Business Center, Blue Sky Communications, GHC Reed Company, the Roadside Fast Food, my sponsors of Tato Trophies, Diamond Corporation, Alien Land Marts, Family Mart, Male Ainga Mart. Tete fa mafamento patpati, bon Tato Niso Tato sponsors. Kero kiso. Kero ya, oro ke mako waku kako thimo naso. Keep on hoping for fa boy boy pia. Ai watalu fe o mo naso de. Lango tawanga. O sonyo mane fa. O le o mai mo mat fa boy boy. E o ma champinho tau sanga le. Ai o le ngal tatu ti. Pe saur tu lua, saur tu tolu, pe oliva foi. A o nei muta i fa moi moi. Ai ia fa moi moi pia. O le ate tu va tas me to ao. Mo le manu lau ti o le tatu tauanga. E le o le manu malo. O le nofo fe alfani le tatu Puleaga. Amen. Alo faftai. Ia ia sanga fa moe moe pea o le mele au te tabai ma le fa alo ia sui o sone fa o te vala au atu ma le fa alo. Please, we humbly ask for a representative from each of the 4 zones. O le teimi o le apiki ia tatou pepa. Ia o le fa solonga le nao tatou fa fianga i le nei aso. Ia vala au atu ia e su mai luma nei i le laulau o lo ia i le fionga ia Father Pio. Ia e piki atua ia tatou pepa. Ia matau mai lo le numero o lo wa maua e oe. Ia o le whasolonga na o le tatou wha moe moe nei aso malianganga wha aloalo. Angai mai tatou sui o sasae, whangaloa, o ngā tonu masifo, whamurmole. Pepa o na wha o mai nei lunga i tato MCs. Ia se tau mwhai e tō laulauina atu ia le wha solonga o tato wha moe moe nei aso. Ia, ma o lea lau a mautu mai le vaenga leo le tatou wha moe moe.
ia ma o le tatou whaasinoala fo i lea mo nei aso. O le tatou vaenga muamua o le a muamua i le tatou whaasolonga nei aso o le tatou sone whangaloa. Ia, a mae a le sone a whangaloa o le numera lua le tatou whaasolonga o le sone a sisifo. A mae a le sone a sisifo ia ona whaasolo atu ai lea o le a tatou sone lon tolu Charles. Sone o ngā tatanu! Ia, ma le tatou sone moli moli numera 4 Charles o ai. Le whetū mai sa sae! Ia, le tatou ekalesia o le tatou whaasolonga na nei aso. Ia aua lane i ei sesie moe pea ia tatou mataala uma. Au teimi lane nei. Malu, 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 malu. Patia, patia, lua mai, lua mai. Hei, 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 hei. Whaasanga i loutua oi mai whai ai. Rise and shine. Good morning. Ia. Charles, o lesi a tatou vaenga nai so o iai, se e whaalau i loa, whaamon Ia, aro whaftai, ia, o le mea fia whaamanino, o le whaasolonga o le asa alau atu, o le whaasolonga e pepese ia tatou sone, ai leo le whaasolonga na o le tatou tūlanga. Le aso nei, au le whapolina le tatou sone, o le whaasolonga o pese, ai leo tatou tūlanga. Le aso nei. Ia o le nei taimi au tāpena mai tua, ia le tatou sone whangaloa mo le latou pese, ia o te walau atu mo le nganga whaaloalo, le tatou matanga ruenga i sailele, mo le tau whaevangalia, ia po le whaatala lenga foi, ia matalia ai le tatou tauvanga le nei tai au, mo le nganga whaaloalo, tu vatasi mai o Taualugaina mo le matanga ruenga mai sailele.
Ia se toi pati mai, kupalu tātou Puleaga, mo le whaatare le lenga, tātou tāna huenga mai sai lele. E lo kisu. Wa sako le kana futuna whakana le karuari. Se mea wa hesta le kene. Makau kia le makanga kako kauvanga nge kaiau. Ia tā pena mare tātou soni whangaloa, o le tātou pese muamua, o le nofo sinafia le tātou Puleaga, o le ngoa le tātou pese leo le pese muamua le tātou soni, o le atua alofa. O le atua alofa, o le sinafia, o le pese le nei sa whatuina, pena whaapuina i le fionga ia pātele Ioane te lea, ia e tu watu nama le soni, i whaitaria lātou o le a, le whanotanga pese, i whanota i tātou tauwanga i le nei fwoi tai au. Ia, iso. Yo e moni lele whaasoa lau sunga Charles. Ese ala whaalongo na mele wai dau. Ua ese ala mele o whaalongo kuai bewa. Watau watu o maanganga nofo whaatasi mo tau anganga. Ai, tuu Martino. Ine a mele tue whaamafa mai saisi pati le na. Le malo sie watu. Yo e. Ia, mai o le nā ua whaaso atu le sunga ia Salemo le tātou whaasino ala o tātou whaafiafianga le nei aso. E mua le tātou pese le nā o le atua alofa. Mua tātou sone o mai wha, i on tātou wo o atua idea tātou pese lo na lua, i atua o mai e fwoi tātou sone wha. Ia au ngā solo mai lunga le tātou sone whangaloa, ia sauni mai tua le tātou sone sifo, pe a maea le tātou sone mai whangaloa. Ia o le tātou sone nei, ia o a fionga i o staulanga ro iai, ia o le fionga i a pātele Kirimete Puaoli, o le fionga i a pātele Ioane Telea, le fionga ia pātele Maiko, le fionga ia pātele Asalemo, ia ma le fionga ia pātele Salesi, i o tātou staulanga ia, o lo tausia ia matanga luenga le tātou sone lea i whangaloa, ia lea ua oli mai, mo le lātou pese i le nei fwoi vaenga le tai au. Ma le fionga ia pātele sefo, o musu e tau le suafa o whamasino ne te uwha pe uwha au le lātou sone, ia oro iei fwoi ma le fionga ia pātele sefo, i le matanga nuenga i whangasā. Ia e fia fo i le anganga e whaatalo whātu le atunu o lo sila mai moa mai tātou whaasaralau ngā tūsao. I le nei aso ai meise lava tōtino le tātou ekalesia katoliko i Amerika Samoa nei. Ia ma lor so i fua manuia. Thank you for joining us live on our KDCK TV, Channel 2, Pango Pango, Amerika Samoa. Ia au ngā solo mai pea ia le tātou au fai pese, ia mo le tātou sone mua, ia. Fia lava fo i le anganga e toi whaasisi latu a tātou sponsors o whapenao nā rolofa mai, ia tātou whamoe, ia le fionga le whaipule ia Sean ono Saiva'a, ma le whatua ia Makarita i o AUVA'A, tātou O&O Incorporation, Uli Mart, Good Vibes Restaurant, Lynn Michael, Sonny's Restaurant, C&J Company, Kui and CMJ Brothers, Bao Store, HT Coco Land, Parks Family, Pacific Mini Mart, PNF Store Ili, TNL Trines Electronics, TNL Carl's Jr., Jimmy Mart and Angels, Astica, Shanjay Restaurant, Heaven's Touch. Ia le fionga whaipule ia whangaima Larry Sanitoa, le fionga whaipule ia Manava Alofa, Manase, ma le whaitua ia Alita, Nanas Incorporation, Le Fonwea Mart, Vaiala NKNK Corporation, California Mart, Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Cost You Less, Island Business Center, Blue Sky, GHC Reed Company, The Roadside Fast Food, ia ma sponsors o tātou trophies, Diamond Corporation, Nan Mart, Family Mart, ma le Ainga Mart. O leo te matau atu kiso, o le i le Blue Sky ma le Azteca. O longa winga e whauringa mai, o ai arsongi maro, le asongi. E kofu iPhone ma arsongi nga, le asau finga alo, e sao? Ia o te tau whaanongolongo atua, ia i o le mea nā le ia ai o te le so ngā ola i e vaenga lea ni te ua wha le tōnua ia uwa iaso lea i CEO o le Azteca ma le Blue Sky. Ai wha mamafa ma le pati Amerika Samoa ma le tātou ekalesia mo a tātou sponsors i oe. O te iloa e maua fualau iPhone a Charles? Hawa o ia o ke iloa e ka ilo ia ni. I oe, ia au tāpenpena mai pēr tātou wha moe moe nei aso. Ia lo fa pena lava ona fa so solo mali atu tato fa mo DJ ia tutu mai sia tato pese na fa no fo mali e fo i tato au fia nei aso malanga fa lo alo
Ia e fia toi whamanatu atu whaasolonga o tātou sone, sone a whangaloa e mua, sone lona lua, ia o le sone a sifo, o le vaenga lona tolu, sone o ngā tonu, ia e taualunga e tātou sone a sae, ia whaafiafianga mō pese uma i e lua o lo whapena on whaamsino ina e tātou whaamoe nei aso. Ia e tātono leu a tau whaamae atu fōi ia tāpena ina o whaamoe al tātou sone mua, ia ona tātou a mataria ai lea. Ia, le mata watu le o sauni tātou sone whangaloa, ia se toi tu whatasi me tō au. Ia o sauni tātou sone whangaloa, le lātou pese mua, le tātou tawanga. Ia, alo ia tō whaiva sone whangaloa.
Ia se toi pati mai le tātou Puleaga, mo le tātou sone whangaloa, mo le lātou pese mua mo le tātou tauanga, whamalo whaftai, lau sunga le pese lose, mo le mumalo le tātou sone. Ia, o lea sa whailoa mai le sone nei, o i lātou o lo whai masuia le sone whangaloa mo le pese mua le tātou tauanga, o le matanga luenga o whangatongo, o pango, mo le matanga luenga o whangasā. Ia, toi pati mai mo le tātou sone whangaloa, whaftai tere mo le tau sao le tai au. Ia, so mai e tua le tātou sone mai sifo, ia, le anga i whengatā le sone na tō ai e le tala le tātou Puleaga, ia, o le uru matua fo i lea o le tātou Puleaga i pango nei. Ia, tāpina mai le tātou sone sifo, awa le tō pese mua, o le atua alofa.
Moni leisa unanga Charles Faftai. Ia Faftai atu foi le sunga ia Rose AUVA'A man tatou au fai pese. Sone whangaloa mo lea vaenga mua. Ia e fia foi toe whasila ia le whainga paanga a le tatou Azteca ma le tatou le whetau I Dio media. Le sunga le uso ia Henry AUVA'A ia o lo ua mawhai ai ona tuusao atu a tatou whaasala launga. Ia o le tatou whaamoemoe. A mai sepatipati tele nā mo le tatou media. Ia o lo ua mawhai ona maua ia tatou Puleaga ma tatou ainga o lo whaamuri mai maota malawa ia tatou whaasala launga tuusao le nei aso. Ia o se whaupoponga nā mo le tatou lisi o tatou sponsors. Ia a mai al tatou sone sifo ona soso mai ai le tu al tatou sone leo ngā tonu. Ia le mea loa fio el tatou tamai pipo. Ia mai al tatou sone sifo mo le latou pese momua mo le nganga whalualo. Ia o le tatou pese lava le whaalu mua o le atua alofa. O le tatou pese le nā o le olo o tau mwhai entertainment nei a wafo I a le whaibalo filima o whaamisino. Ia mai a tatou sone wha mo le pese lea o na toe tā pena mai lea o tatou sone umafoi. Ia mo le tatou vi inga e peo na iai le vaenga lona lua. Ia mo le sila fia le tatou Puleaga ia o le tatou sone lenei ia o lo fio le fio ko suia pipo ia mo sinjolo viane tuale ia tainane foi le fio ko chancellor ia patele piwafu ia o le faatonu foi o tatou Autalavou le fio ia patele Ralph ia le ngata foi lea o le tatou matanga luenga I vailoa o lo tonu le sone lenei ia o lo tausi atu le fio le tamai pipo ia wa fole la sa se lua ma le fionga ia patele anchu ia o fionga o taulanga nei o lo tausia tatou sone lea ia fatasi ai mo le sengo tia kono ma le ufinga luenga ari kis e te lere pressure leo mai mo le sone lea sone sipa awa ile toe po mala ersi la fia tatou Puleaga o le sone lea pe lua e tau vanga pese Puleaga mo vai o le sone are champini o lela e te lere pressure leo mai mo le sone sifo o re fa pe o mai o re fa kilo lau me mo mai Puleaga a ko ngala ko ka ko ve fa ka usanga ngi la so fi ngalo yekis E moni le lau sau nanga ke lol me mo mua le ke kau baba ia ku ia. E sel mana ia o tolinga ka ukia se me o ese pegi koe kakao mai el moanga. O lo ke fa peo lau si val makongu pang pang. Ai le ai o le sone le ale. Yo man na ia tele le sina me le wo mata ia tua le sonne. Man na ia le tolinga sa o lele lava yo. o le te matu o le si kai li pese skola fai fi au ia tu ia le tu pa ta mai tai ai a fai o le tau fai skola o mari o sone le o te ofo pe le seminari o mata li o sone le pe fai o le tau fai skola o yo le mesili le fio bare fio ngal chancellor o le va lu vai ngal tato vocations ia a tono se fa so fianga foi le ia no fa na o tato Puleaga ia wato fingal tato e kalesia ia o le lava ia vanol tato to finga fa o taulanga mal to finga fa tau pousa ia mo e fia o e tau mafai moni le sau noanga e ana fo nei taimi tato Puleaga ia o nai manaonga na tato e kalesia o lo mana o mia tato walom fa na o tau tua ia vaenga o tato e kalesia ia me se fo taimi nei ile ma losio le fuala au fasaina ma fafita uri o afaina ia avea nei aso ma se aso e ti mata ile upenga ia
toe pou le nei lo sa a wale anga I luma. Po a uma mea nai te maalili ai pe se meo tupu ya oe na fa mai le fimo le aso nei e faa moe moe fai fatasi mai e faa moe moe ai alfa peritania keep on hoping, you know. Ia faa moe moe pea e ofo ia maua ma Charles tele fo inu itau ia fia ngai maua e mai se le uso la faa moe moe pea io ia ai mai spat tele au fa nga solo mai tato sone leo lo so ai nei sone sifo ia malato to ninga fo I e pae ia malato kola mu ia awal fa moe nei aso o lesi mele mata ia moana we to tau fare tonu lau sila bero lanu moana ia o lesi mele na uma tunei vaenga mua mana ia si fonga ia mana ia uma mea uma ia fia fo I nganga fa feloa I dia vaenga lona lua ia Charles tato sponsors e peo na iai au fa nga solo tato prokalama nei aso ia alo fatai ia to lau watu e ngo tato sponsors ia o le fionga le faipule ia fanga I Maleri Sanitoa fionga le faipule ia Manava Alofa Manase malfatu ia Alita Nanas Incorporation the Phoneware Mart Vayala and K&K Corporation California Mart Tutuila Store Happy Mart H&L Mart Sunny Ma Fast Food US Mart LT Store Nina's Restaurant Resi and RDS Incorporated Cost You Less Island Business Center Blue Sky Communications GHC Real Company the Roadside Fast Food the Tato Diamond Corporation Olo Sponsor Tato Trophies the Nan Mart Family Mart Male Ainga Mart tato vaenga lona lua o tato sponsors le fionga faipule ia Sean ono Saiva'a malfatuia Makirita O&O Incorporation Uli Mart Good Vibes Lynn Michael's Restaurant Sunny's Restaurant C&J Company Kui and TMJ Brothers Ball Store HT Cocoland Parks Family Pacific Mini Mart PNF Store Ely TNL Trimes Electronics Carl's Jr. Jimmy Mart and Angels Astica Shanje Heaven's Touch Malitato Lefetawi Dio Leusoya Henry AUVA'A ia mai spat tele le na mo tato sponsors ia o le lato foai ma le lato wa lolofa mai tato Puleaga ua mafai e on fatinoina de nei fa moe e ala I le lato ma au man milo sia ai ala fa moe de nei yaso se tasi pui leo sone ese malatoa tele kiso ia lea lava e whanga solo mai pelunga le tātou stage ia awa foi le tātou urua I pese mo le tātou tauwanga ese male mamalu le solo mai le sone o se tasi foi o vainga fa fia loto de nei aso e toa tele o tupulanga talavou lalovao o le atunu ia o lumana ia o ainga nuu ma e kalesia ai aso mua ma le lumana o so tato atunu ma so tato e kalesia ia pe o le silia me mana ia foi nei fa mo Charles matua matango fie lava le auaio tupulanga talavou nei fa mo Oni lava so no kiso ia o le Tau tainga lava na le tātou Puleaga ia tau whai awai uma tātou tupulanga talavou ia wā whai le sapasapai ma le langulangu sua o whamoe le tātou Puleaga pēo in whātino le ila kiso a whai o le kumu le kumu le kako stage ka whewhe si ka penga ngarsonge le ka penga mai
Ia le mamalo le ofia tu mai o tau ao ia faali le fia le pati fa feiloa ia tatou sone sifo o le tatou vaenga lea o le whamoe nei asu.
Ia, toi tu mai se pati tele, lava le nā, mo le tātou sone, i sisifo. Ia, Charles, a mai aso fina ngalo mātango fie fo i, a lea fo i, whātunga, whālongolongo, nei tai au. Ke rori ki. Kau matingi mo i makarapisi ngau mak. Ua toi whawhoi rau mawhau i le pōrea, e safari a ngelu i leo mamoi. Ile tutu mai, na le tutu mai ua toi ave rau mawhau i tua nā, le taimi le sa whaali leo a ngelu i leo mamoi. Pe ua toi pe pese mai ke rupi ma se rafi. Talo sia, e o ngatasi le siufonga, mare a mio, a le nao siufonga. Ai ese la mio ole ia ai marau faftai tato sone sifo por to ta penanga ia me se foi siu fonga longo malie ia wa for tato tauvanga nei ta marau faftai tu mai pat tele na mo tato sone lea tato sone sifo ia ai a fo la to fa fianga de nei yaso matango fie ia le tau fainga lea foi maenga o tato e kalesia mo le tuai nganga faftai ia au na tofia le atua tina matama matutua ia meise o tupulanga na lo si o tatou e kalesia ia o lo fai ona awai e fatino de nei fa moe ia o mau lunga ai ia fa fianga de nei aso ai ese ala fa longo de mele ia pe o de pese ama ese ala fa longo de mele ia oni dava ia o de mela le wa ia temi nei Charles ina wa pe pese de vaenga le o fa longo ku pe wa le pa ia vai na lo folo pe o la wa ka ia fola e lunga o pe o toi fa longo de vaenga fola le tabernacle choir ia ai o le la le abatu no fo le de sunga fai pese ai fa ia ai vai o ta o ai tu ai ia o ta pena mai fa moe lea ia mo tatou sone lon tolu sone o ngā totonu ia o le asauni mai mo lea foi fa moe ia wawa tai kiso ia e moni lava ese male longo mali o siu fonga sone nga umbat o le songe la le umba o le au fai pese da wagenu o le songe la some o le au fai pese da upa ia yo da upa ia masangata uma le langi leo la so mai e wal tatou sone o ngā tonu o le latou tau mawhainga i le tatou tau vanga le ai e leo se whamtalanga whau malo o le whamtalanga tu saa mo le nganga whanoano. Ia, malo, aua le ngau ia se o tatou e kalesia whai marie mai. Io, aua lava le pore o le tele a tatou taimi. Io, ia a tatou ta ape ana nei la whaltonu ia o le ane me le angai. Io, aso fia e whai lava le me manao ia tatou e kalesia. Ia, whai marie mai, ia, ua whai lava sina tumu o tatou whale nei. Ia, ina ua awai uma mai tatou o whai pese, wha maloa tu foi e fionga ia li whamsino, pelputelo, ia, e le whaingo fielo latou tiute nei aso. Awa Charles o le mele ia i nei whamsinonga le ia i sau whainga mamana. E o al kama ingoka pe a whangoka pe lua vai wha, kasi male afa, po le a lava to inga ngoka, e kauria uma i whamsinonga a fionga i whamsin. O le mea la lea, ia i le whaingo fie, e o foi awa safo, ia i le whaingo fie lo latou whaiva le au ina o pese. Awa e mea ngā pengi koma li liu, ea pongi... Semi kueva ma, mea na... Ia ngā, semi kueva ma, mea ngā pengi whaakoso foi la e runga. Ia o mea uma nau whailonga o musika, le e tongi e le pese. Ia ama ai al tatou sone o ngā tonu, ia ona suso o mai lea, ma le tatou sone mai sasae. Le Taualugaina ina i fo i le tatou vaenga mua pesenga. Ia au sauni mai ai tua, le pese o lo whapea o na tau vā i le tatou tauvanga o le vi inga i lea tua. Ia maro lava le lava pale, pa ia mawalunga le tatou Puleaga, ia wā foi le whamoe nei aso, ia o le tapuninga lava o le tatou Iupeli o le whamoe lea ua lama whaiu. Ia o lea ua ngā solo mai le tatou sone o ngā tonu, ia wā foi le latou pese mua o le atua alofa. Ia, o ngā solo mai pea ia tatou au whawhiawhia o le aso ai, tatou sone o ngā tonu,
ia matangofia foʻi i latou toniga i le ulapua muamū paepae e la ei paepae atoa ia o tamaitaʻi i latou puletasi paepae atoa ia ma le latou sei mumu ia ati leai lava le matagofia o le tufaatasiga foʻi o le latou taumafaiga lenei aso ia malo fai o le faiva malo le faamaopopo ia ua maualuga ai le faamoemoe lenei taeao. Ia au ngā solo mai pēle tātou sone o ngā tonu, ia pēo na lau silafia, ia o le sone le nei, o loa fio ai le whao le tātou Puleaga, e fionga le tamai pipo, ia le ngata whailea o le fionga ia pātele Petelo Siriako, ia o le fionga ia pātele Andrew, ia ai meise foi le vasenga o tia kono ma le whainga luenga, ma le fionga ia pākele Tudio, o lo nofo ia le tātou vasenga o whaamsino, ia o i lātou ni o no whapeo na tausia le tātou sone i leo ngā tonu. Ia, o lea matau atu ia o le whionga le tia kono ia leo o lea sa whanutaina ia le pese le tātou sone o ngā tonu. Ia, i le toi fisilingia foi le hanga waa tau musika le whionga le tia kono. Tonu le tātou Puleaga. Ia, whai maari mai pe le tātou sone o ngā tonu o tauna e tau malai pule au tau le taimia uma mai ilunga. Ia, toe fia foʻi e tuatu lima o le faatalofa i se o tatou atunuu o loo faapena ona sila mai moa mai maota malawa ia e maise lava o totino o se o tatou e kalesia ua le mafai ona paau mai lenei aso ia o loo tusaʻo atu a tatou faasalalauga ia i luga o le tatou le fetauidio media i luga o le latou YouTube channel i le faiga paaga ma le astika ia faafetai lava le lagolago lo le on sai tiu te mawhaiva ia e ale tāpua inga si o tātou atunu ma le kalesia o lo whaafonga ma sila mai maota malawa. Ia o le matau atu le ua toa mai lunga le tātou sone ia se tu whaatasi me toa ao le malu Puleaga whawheloai ia tātou sone o ngā tonu a wā fole lātou pese mua mo le tātou tauvanga ia alo ia. Maria. Whaftai lea lofa, whaftai lea au māwhora, au sa le whionga, mai whiau ia matane atu.
Maria. Alo. O sa alo fio. Ia leo fiai toi fa mamafa mai de pati de na mo le tatou sone o ngā totonu. Ia tau malilie o le Taualugaina na o le tatou Iupeli aulo de nei aso. Ina ua sa la fionga ia patele Andrew Wilson. Ese foi mana ia o fatunga lea foi tatou sone le o ngā totonu. Ia ua matango fie maa tide i lava o na mana ia le langona o nei aso. Ia whaftai atu i le mamalu o e kare ese ua mawhai o na whatasi mai, mai se le sunga le asafo. Ia. Ua iei alo whaanga sa o mai lunga le laulau, o le ale tō laulau ina atu, o le atu sa o lava ia pātele Andrew. Ia o na o ia lea sa, ia o le ale ta ua atua, ai tū sa o lava ila na fionga, ia na mato papena atu ai lea. Ia, ea sa whaalongo ia Charles i de mele na lune. Te rokiso. Wa ue ofo. Te ofo ne Puleaga tinganga sila mai o re sa arwhai whi awa reima se saurunga la fo se kupe o. Wa lai lore se fionga no staulanga sa ni tai awa reima se la for tupe. Ia whamarole sa lau fionga ia tō whamalia tātou Puleaga o whai ngai le matou sone ia o le matou sone tau nuere upu tu o le mea na au ai ave na o le mele ia oa ia o le mele ia oa le mele sa whai nei ia o le sa re fionga ia pātele ia lea ngai whengata ia momo o ngā alofa mo le tātou sone o ngā tonu. Ia o le nei tūlā o le a tātou woi Petere Ema. I le mea le na oso e le fitu i sae ia wal tātou sone mai sa sae mo le lātou pese e Taualugaina ai le tātou vaenga mua pesenga. Ia malo lava le lava pale le paia le tātou Puleaga. Ia e leo toi mamau foi ia ai tau nu le tātou ulo kalame ma le tātou tau vanga le foi tai au. Malo le onsai. Ia, malo lava le onsai. Ia, toi whamalo atu, ma mori atu le nganga whaftai. Ia, e tātou sone o ngā tonu. Ia, mo le nātou sao fo i nei aso. Ia, mai se lava fo i o tele aso o whaalu o no le whaamau popoina le nei whaamoe. Ia, malo le alofa le kalesia o le atua malana ngā duenga. Ia, o tāpena mai ia le tātou sone i sasae e Taualugaina ai le tātou pese mua le nei. Toi whaamanino atu, toi tasi lava, e sone lona whāleo e tāpena mai e Taualugaina ai tātou pese lea o le atua alofa. Ia ona toi tāpena mai fo i leo tātou sone umalama e whā. I le tātou whaasolonga lava lea e tasi. Aua le tātou pese lona lua o le liinga i le atua. Ia le naua whailo atu le sunga ia kiso a mae al tātou sone mai sasae ia ona so mai le tua mar tātou sone whangaloa ai al tātou mtanga luenga i le pua maua o lo whai masui o le tātou sone i whangaloa mo le fesi o le viinga. Au whaasolo mai lava i lalo le au whaafia. Ia mao latou musu mai ai le manai o latou si ufufonga. Ia mao ua whaapea atu ai ma Charles ma lo whaafetai sone o ngā tonu. Ai o le ngā luenga e ta oto lava i whaamasino o le tātou ngā luenga nei aso. Ia mo latou tiute ma whai walo filima. Ia tāpena mai e tua le tātou sone i sae. Ia toi mamoli atu fo i whaafetai ma le whaamalo ia tātou sponsors. Ia e peo na alolofa mai le whaatala o la atu asio tātou e kālesia e le fiu ma ua ma salemo e avatu le whaafitai tātou sponsors. Ia awa o i lātou lava leo wa tele le fōai ia mo le whaatinoina o tātou whaamoe. Ia le tātou sponsor leo wa iai o O&O Incorporation, le
fionga le faipule ia Sean on Saiva'a ma le faitua ia Makarita, le Nuuli Mart, Good Vibes Restaurant, Lynn Michaels, Sunny's Restaurant, C&J Company, Kui and C&J Brothers, Bao Store, HT Coco Land, Parks Family, Pacific Mini Mart, PNF Store Iliili, TNL Triumphs Electronics, Carl's Jr., Jimmy Mart, and Angels, Astica, Shanjay Restaurant, Heaven's Touch, Lift Fitawi Dio Media. Le fionga le faipule ia whangaima Larry Sanitoa, le fionga le faipule ia Manava Alofa, ma le whantua ia Alita, Nanas Incorporation, le Fonwea Mart, Vayala NKNK Corporation, California Mart, Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Costules, Island Business Center, Blue Sky Communications, GHC Reed Company, Le Roadside Fast Food, and our trophy sponsors, Diamond Corporation, Nan Mart, Family Mart, and Inga Mart. Seto pati mai tato Puleaga, ia wa anale ia tato sponsors ia ele mafai ona fatau nu tato fa mo le so. Ia o fasol solo mai la vailunga ma anai vailunga tato au fafia i lato la e matango fie. Pai atoa tama ma lato ula pu mo pai ia o tamai tai lato sei mo ma lato puletasi pai ia wa matango fie i lava ia lato ta penanga ia i nei yaso ma lo fa ma popo ma lo le tawa tai ia le fa mo nei yaso. Ia o le tatou sone foi lenei ia o lo fio le fionga ia pa tele sangato ia le ngata foi lea o lo tausi foi le fionga ia pa tele kirmete ma le fionga ia pa tele salemo ia o staulanga ia o lo fa peo na nafa ma le tatou sone isa sae ia le whangaloina i foi lo senga o tia kono ia mai se lau whainga ruenga ia o lo tausia le soifua whaaleanganga o le tatou sone mai isa sae. Ia o le mata watu a sauni tatou sone sae ia se pati mai le tatou Puleaga ia wale tamufainga le tatou sone sae mo le latou pese mua sauia.
Ia se toi pati mai le tātou Puleaga. Ia ua se taumawhainga le tātou sone mai sasae. Ma le tātou pese muamua. Te rokiso. O lea ua taumawhainga le vaenga rea. Ua furi le maa. Ua ele ngata ina momori le whiau le pese. Ai ua momori fo i tanga. Ia whamaro whaftai le tātou sone sae. Mo le tātou pese. Ia por whatala lenga fo i. Ua le tātou whamoe le nei tai au. Ia o tāpena mai ei tua le tātou sone whangaloa. Mo le tātou pese o loo whatau wā o le vi inga I le atua. Ia, e toi momori atu le nganga whaftai, tātou sone I sae. E ape atu e mai se si pati leo te, le ale nā mo le tātou sone I sae. Ma o le whaai unga fo I lea o le tāmirasanga mua. Ioi. And round 1 is over as we prepare for round 2. Ioi, o le ua uma le tāmirasanga mua. A leo le a tātou tāpena atu mo le tātou tāmirasanga lona lua. I le pese ua taua o le vi inga I le atua. Whaftai tele I le sunga ia Henry AUVA'A. Ma le lātou sone foi ia mo le tau mwhainga mātanga o fie wa ati lia I lava o na mānai ane nei aso. Ia ma lor wha mau popo. O le nofo sila fia le tātou Puleaga, o tātou pese ia na uma atu e leo whaatau wā. E te uwha penisi lo whaatau wā, le tātou pese mua o le alofa I le o le atua alofa. E ai e leo whaatau wā, na o le tātou pese lea o le vi inga. Ia o le matau atu, o le tātou pese lea o le vi inga. Ia o lea lava sa whatuina e le sunga le whai pese al tātou sone sae. Ia le sunga ia Henry AUVA'A. Ia sa nafa ma le whatuina o le tātou pese o le vi inga mo le tauwanga. O maro whaftai le sunga le whatu pese. Ia maalia lava. Ia. Sa pena mai tātou sone whangaloa. Ia o lo tau taimine nei. Ia wale tātou pese lea o le vi inga I le atua. Ia o le tātou whasolonga maasani lava. Ia wale whamoe lea. La Iupeli, si portata un patileo tele, soia o sevi in alea uma, bi alea tua fai va bena, no tautinga. Ia e toi whamanatu atu I le mamalu le tātou Puleaga, o le aso atae au, lea e osi le taulanga po I o le misa, e tāpunia I foi le tātou Iupeli o le whamoe mo le nei tausanga. Ia e a mata I le tātou Divine Mercy Chaplet, I le itu lao le toru le auauli, o na sosoa toa ia lea ma le tātou taulanga pa I o le misa, e Taualugaina ai le Iupeli o le wha moe. Ia o le matau atu a ngā solo mai le tātou sone whangaloa, ia mo le silafia o tātou matanga luenga I aua ma le pua lea o loo whai masui al tātou sone whangaloa mo le pese o le vi inga. Ia, to mai sipati na e whawhiloa iai le tātou sone mua mai whangaloa. Ia o angai maadi mai. Ia I o lātou tūlanga fo I o le a tamu whai atuai lātou pese. Ia I le nei tūla le aso. Ia malole on sai tātou whamsino. Mei se fo I le tamapule o le tātou Puleaga la ua fionga I tai ia wao le kalesia I Amerika Samoa nei. Mei se la ua fionga mo Siniolo, Biane, ia la ua fionga le Manuel Fale. Mei se fo I le fionga le lisentoa ia Olo, le tofa tamatua. Ia malo lava kupale. Malole on sai ia o tamu whaiatu tātou wha moe le nei tūla. O lea lava e taute on time lava. E le ai lava se mea o anuese ma le tātou taimi whaatūlangaina. E lea lava e tātou te ilunga lava o le taimi. Ia e wha maloa tuai tātou au whai pese, ma tātou sone, ma tātou au whautua, whai whiau, ma au whai ngaruenga tofia le tua, ma lor wha mau popo ma le tau sisi tātou taimi. Ia, o le mea la lea, ia, alo ua taum whai mai tātou vaenga momoa lea. Ia, a wāl wha moe le nei tai au.
Yo le Puleaga au na isi tia o tō ili titor foi numera e leo le laititi au le malosi o le siufonga pe au ina langi a tātou pese. Ia toi pati mai mo le tātou sone whangaloa lea ua whamautu mai runga le tātou stage mo le tātou pese ro whatauwā o le vi inga I lea tua. Ia alo i o tō whaiva sone whangaloa. Ia, toe tu mai se pat tele lena, mo le tātou sone whangaloa, ia i le tātou vaenga lon lua, le tātou prokalama,
I le pese ua whaingoaina o le viinga i le atua e peo na tusiina e le sunga ia Henry AUVA'A. Le sunga ia Henry AUVA'A ia ma le pese u whaingoaina o le viinga i le atua whamalo atu e tato au whai pese o le sone i whangaloa ma lo le whamaupopo ma le tamu whai nei aso ua matang o fie tele le pese le a Charles. Moni lava le sonoanga kiso, ia longo maalia foi ia le tamwhenga le tātou soni whangaloa, mo le tātou pese o lo whatau vane yaso. Ia, tali tonu le anganga kiso, ia e whai lava sina whai ngata o le ngā ruenga tātou whamasino ne yaso. Ia wae mataulia foi, e tasi le pese, tasi le whati, e tasi kwa ale la whonga upu. Ai e iei lava vaenga o lo whapeo na tongi e tātou whamasino, ia tūlanga o tātou pese ina ia mau ai le whātūlanganga mo le tātou tauvanga. Ne yaso, ia whamalo whaftai, alo foile whaiole whaiva, ia whionga i whamsino, e wāle tātou whamoe moe. Ne yaso. Ma lo lava moni le saunoanga, e tasi le pese, e tasi le whati, ia a o le vaenga tonu wale nā o leo le a whamsino ina ai. O ai e a toa lo na whaatino ina o vaenga umana ina ia mawhai o na maua se whaatūlanganga o le tātou whamoe nei aso. A o langi ina rewi inga ma le pese. Ia o lea sa man nofo machao si tua tonu mai o le sunga i le tāpi anu. Ma ua wa'ai atua i le matua i te lea o noka lai ai runga. Ma o ma ua whaapea i fwai lava e le iloa ma ua whaitau le noka. E whainga tā ngā luenga. Whainga tā le tele o noka o lo whapena o na whaungaina. Ia, ai whamaloa tuai i a safo le whaingo fie lo tau ngā ruenga nei aso. Ia. Moni lava sa noanga kiso. E fia le anganga, ia, i le anganga whaaloalo e whawheloa i atu, ma tu watu le lima o le whaatalofa, e la ua fionga i le Pulesili o le Puleaga Mamalo a le Astica, po le American Samoa Telecommunications Authority, o se tasi o tātou sponsors mautu nei aso, ia la ua fionga fo la saitu so repa Fata Thomas, se tu lai mai la ua fionga le Pulesili, le au fiaia mai spatspatele mo le fionga le CEO, o le Astica, ia o lo ua mawhai o na awai mai nei aso. Ia, oai lava se fia whaisanga SIM card le Astica, e au noa ma se tongi, ia ore me sili le fio atu le fio ngal tamai tai Pulesili, ia e au wala tuai lau SIM card fau Astica, all the best. Moni le lei, o le mele wa iai tātou watunu ua whaatumulia i whale i e mumu, i so se mea lava e te iai ona o le sawa na o le alu o le Astica le wa iai le teiming nei, e bei lava le sawa o lana 5G network. Ia rava. Ia, ona tau mwhai maile o le tātou au whai pese lea, le tātou sone lona lua e whaasolonga o le tātou wha moe, le tātou sone i sifo. Charles se ie whaasida sida lava le vaenga leo le tātou wha moe. Ia mo le tātou sone i sisifo, ia o le nasa whailo atu, ia o loa fio el tātou sui e pikpo, le fionga ia Monsignolo, ia e whapena foi le Chancellor, al tātou Puleaga, o le whaatonu o le Autaravou, al tātou Puleaga, ia le ngata foi lea, o lo tausia atu foi le fionga le tamai pikpo, ia le tātou matanga ruenga i Vailoa, ia le whangaloina i foi, ia le tautua, o tātou senga o Tiakono, mai mesi lau whainga ruenga, ia wā fo le tausinga o le soifua whaaleanganga o le tātou sone mai sisifo. Ia, e toi whaasi si la atu fo i le mamalo le atunu o lo whaafonga ma tapua i mai maota malawa, ia o le nā o lo ua mawhai ona e mata mai, ma e whaatasi mai tātou wha moe e ala tātou whaasalaunga tū sao, e pe ona whaipa anga ai le tātou whale telefoni o le Astica, ma le whetau i dio, ia o le nā o lo ua mawhai ai ona whaatasi mai se o tātou Puleaga ma le atunu e mai moa ma tapua i mai whanua, a o whanga solo tātou wha moe nei aso, toi mori atu whaatai le whetau i dio, mai se le Astica, ia mo le wha moe nei aso whaatai. Ia. Ia, tā pena mai tua le tātou sone o ngā tonu, e mai o le tātou sone i sifo, au wha ngā solo mai pelunga o le tātou stage le nei tai au. Ia peo na tātou mori mawina i le lātou pese mua, ia e whai lava sina ato a tele o le tātou sone lea mai sifo,
Aua o lea e auai uma tātou mtanga ruenga, o lo tono o sone. Ia ua foi le opongi o le wha moi moi o le tātou tauvanga mo le nei tausanga. Maro whaftai i le malo le tātou sone mai sifo. Ia, toi watu fo i whamalo, man whaftai i tātou whamsino. Ia fionga i au aunga tofia le atua. Ia lo fia ngai man whamsino ino nei whamoe moe. Ia malo le on sai, malo le tau atai. Ia whamalo atu fo i don sai i tātou Puleaga ao. Ia meise lau a fionga i le tamae pikpō. Lau a fionga mo siniolo. Ia meise fo i le fionga le malo le fale, ma le fionga le sentoa i a olo. Ia meise fo i al mamalo matanga ruenga ese a lau sunga Charles. Ia rawa. O lea lava o lo whaatumuria lava le tātou maota i nei whatuainga. Ia wal whamoe moe nei aso. Ma lo le unsai. Ma lo le whaapalpale o lea lava tātou te ilunga lava le taimi. O lea on time lava tātou i whaasolonga le tātou whamoe moe. Ia mele whaatai atuai le unsai ma lo le whamaupopo. Ia, o leo wa seki mai le tātou soni sifo runga stage, ia, au mai se pati na le tātou Puleaga, whawhiloa i foi, ia, le taumwhenga le tātou soni, mo le tātou pese whatauwa o le vi inga i le atua.
Ia toi mai se pati tele na ia mo le tatou fa moe. Ia a fa pe atu hope in the house. You say yeah. Hope in the house. Hope in the house. Ia le mea la lea fa mafa mai le pati le na. Ia mo le tatou fa fianga lea mai le sone i se sifo. Ia fa malo atu. Ia mamalo le au fainga ruenga i le alofa o le atua. Ia mo le mawhaifo na wha maupopo lea vaenga malo whawhitai tina matama matua tupulanga talavou ia meise le au asafo o lo whiangai ma lea oina o le pese ia malo lava le wha maupopo Charles o le tatou wha moe moe le ua tue titi lava maea ia le Moni lava. ia fia fo i le anganga e whasila atu pea tatou sponsors o lo ua mawhai ei o na whatinoina le tatou wha moe moe nei aso Oka se tele o tatou sponsors a lau sunga Charles. Moni lava sonoanga. Ia o tatou tō lau atu a tatou sponsors. Ua mafu ai o na mwhainu whatau nulu tatou wha moe moe nei aso. Ia o le fionga na whaipule ia whangaima Larry Sanitoa. Le fionga na whaipule ia Manava Alofa. Ma le whatua ia Alita. Nanos Incorporation. Le Phoneware Mart. Vayala NK Corporation. California Mart. Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Costules, Island Business Center, Blue Sky Communications, GHC Reed and Company, The Roadside Fast Food, Yamatato Sponsors or Trophies, Diamond Corporation, Oloyai, Lenan Mart, Family Mart, Male Ainga Mart. Ia, le fionga le whaipule ia Sean on Saiva'a manon whaitua ia Makirita, Owen Corporation, Nuuli Mart, The Good Vibes Restaurant, Lynn Michaels Restaurant, Sunny's Restaurant, C&J Company, Kui and TMJ Brothers, Bao Store, HT Coco Land, Parks Family, Pacific Minimart, PNF Store Ili Ili, T&L Trimes Electronics, Carl's Jr., Jimmy Martin Angels, Astica, Shanjay Restaurant, Heaven's Touch, ia e maise le tatou lefetau I dio, media, o lo ua mawhai o na whaipaanga ma le Astica, e tu wa sao atu ai lava ia tatou whasalalaunga le nei aso. Ia, o ta pena mai le tatou sone o le aso ai, o le sone o ngā tutonu, ia mo le vaenga lo na lua leo le tatou wha moe moe, o lo ua whapena o na whiangai ma whamasino, e whiongai au na tofia le atua ia whaamsino ina o le tatou wha moe moe. Ia, whamaro whaftai kiso, ia, mo le silafia o le tatou Puleaga e toi whaamanatu atu, o le tatou pese le nei, o le pese o le whaautu i le tatou tauvanga, ma e tongi, ia, pe whaatauwa foi. O lona winga, a whai ai pe pese le sone o ngā tonu i le pese lea, le ai e le toi sa le whionga le staulanga ia Andrew, ai ole a taptapu ai mai lalo le meane ua to ese tongi le tatou sone ona ua soli tu la fono le fionga le ustaulanga ia olea e matau atu leo a ngā solo mai le tatou sone o ngā tonu ia ua whare latou tau mwhainga mo le tatou pese whatau wā o le vi inga I le atua. Ia e fia fo I e whamanatu atu le tatou Puleaga ia o tae ao I le afiafi e whamai aina I le misa pa ia le tatou vai tau sanga fo I o le malangasa o le wha moe moe ia a matalia I le tūlai tolu losalio o le Yesu le angalofa po le chaplet of Divine Mercy ia o na so ai lea I le tūlai wha ia le sauninga mamalu e wha mai aina ai le tatou malangasa o le wha moe moe I nei whatu ainga nei I le laumua o le tatou e kalesia I Puleaga Samoa Pangpango ia whai mali e mai pea le tatou au whai pese ia a olo o tau mawhai fo I whamsino e whaatulanga ala tau pepa whamsino mo lea fo I whamoe moe ia a wā ia le vaenga lea alo na lua o le tatou whamoe moe nei aso. Aro lava le lava pale pa ia maurunga le tatou Puleaga ia o le nasa whailo atu le sunga ia kiso o toi o sianga ia ona whai uina foi lea o le tātou wha moe moe I le nei tai au. Malo lava le msai, malo foi le sila ma le tāpua I malu o tātou sone
ia o alo faiva tātou au fai pese o wā foi le tauvanga le nei tausanga. Ia o leo mautu mai tātou sone o ngā tonu ia se tu whātasi mai tō au malu al Puleaga whawheloai il tātou sone o ngā tonu ia mo tātou pese whātauwa. Ia te toi pati mai tātou Puleaga, ia wā foli sao tātou sone o ngā tonu, mo le tātou pese o loo whātauwā, ili nei foi tai au, whamaro whaftai, whiongan tia kono, e mese foi le sunga ia Gibson, ia mare malu o le tātou au whai pese, mai le sone o ngā tonu.
Ia whamalo atu tātou sone o ngā tonu. Ia e whai lava sina tō tele o tātou vaenga lea. Mā lo whaftai i le sunga i le asafo. Ia mai se fo ia au whainga ruenga tofia le atua. Ta māma tina matua ia mai se tukulanga o lalo paoa so tātou atunu. Ia o loo mawhai o na awai mai wha moe moe tātou sone o ngā tonu. Mā lo le wha mau popo, mā lo le on sai. Ia mā lo le lava pale i le tele o aso sa tō whianga iai. Ia malea o ina o nei pese, ia mā lo whaftai. Ia, o le ua tātou o mai le vaenga lona wha o le whaasolonga lea. Mai o le vaenga mona muli lea o le tātou wha moe moe. Ia o loo o wha masino ina, ia whionga i Pelpetelo. Ia ia le tātou malanga sā o le wha moe moe. O le tātou sone le la so, ai lau sunga sa lemo le sone mai sa sae. Tātou sone mai sa sae. Lea o lea taualunga ai le tātou vaenga lona lua. O le tātou tauranga i le nei foi tai au. Malo le lava pale, o ia le tātou Puleaga. Ia o lea ua tātou tūlata i le whaiunga o le tātou tauvanga. Ia whamalo whaftai i le ngata foi lea le sengo whamsino. Ia te tonu taofi ia e le whaingo whiela o tau ngā ruenga le me aso. Ia ua foi le tongina o tātou pesero whatauwa. O le taimi nei wa 5 minuti e te aile i tū lai sifuna maratasi nei tai au. O lo o sosolo lava le tātou ngā ruenga i lunga o le tātou taimi whaatūlanga ina. E wha malo atuai i tātou au whai pese taitasi i tātou sone. Malo le wha maupopo, malo lava le tau sisi i tātou taimi e peo na whaatūlanga ina. Ina ia tā e le awha sifuna manelua. Ua tātou tū wa ese manelau mua nei. Ia i le tāpunina o tātou wha moe moe. Malo le on sai. Mai se taitai o tātou e kalesia. Ia mai se foi le taitai o tātou Puleaga ma le sauwhainga mamalu. Ma lo le on sai whaftai le whapanipale. Ia, tāpena mai tātou sone i sae. O tau le a Taualugaina ai. Ia le whamasino ina. Wa tātou pese lea ua taua. O le viinga i le atua. E pe o na tusia i le sunga ia Henry AUVA'A. Ia e fo le taltununga kiso a whai e ni nota na misi e sone e tolu na mawai atu. Masalo o lea a toa umai i o le sunga whatu pese rea e nafa male a o ino le pese le sone sai. Moni le sau noanga, ia o le mea le iai ne. Ia o le ai whai tau atua maa ua i tusi noka ia na mawa ai ai. Ele o loa tele ai maa ua wha masenga ia le a whanoka ma mea whapena. Ia le ata atia atua e le aua safo. Ia o la tau la vā lea o lea ngafa tau di maina lea vaenga ina ia a toa. Mana tua tātou Puleaga e le na o le pese ina o le pese le whamasino ai tātou daso nei. E le ngata langina o le pese. Ia a e o fo ia ngā ruenga le aua safo. O lea fo i e tongi. Ina ia aua ne ia se noka e pa u pe sili a ia pa leni uma ia le whaatino ina o tau whainga nei aso. Ia o na whapelea ia tātou sone i sae, ia, sumaima, tala mai ao e Taualuga tātou wha moe moe nei aso. Whamanatu atu pea le tātou taulanga pa ia o na misa i le aso sā tai au i le itu lai wha i le fiafi a matata tātou lo salio Divine Mercy ia po Yesu le anga lofa le itu lai tolu ia o na so ai lea ma le tātou misa e tāpunia ai a le tātou malanga sā o le wha moe moe le itu lai wha ia tātou sangatu le nganga mawalalo tātou awai umai lea wha moe moe tātou mori whaatasi i le atua le whaaftai ia ua mawhai o na tātou tau nuu manuia mai i le whaai unga o le nei fo i malanga sa tātou whiangai ai le luafe lua lima ia o le teimi nei tu whaatasi o tau ao e whaafeiloa i tātou sone mai sae mo le lātou whaafia fianga whaaftai
Ia, a mai se spatspatele ana tātou Puleaga. Ia, tu whātasi o tau ao. E whāwhitai ai tātou sone mai sasae. Whāwhitai atu tātou sone mai sasae. Ia, i tamā matina matua e meise le. Au whainga ruenga tofi le atua. Ia, whapena foi tupulanga talavou. E meise foi le sunga le asafo ia Henry AUVA'A. Ua mawhai ona whamaupopoina lo tau whamoemoe nei aso. Ma lole on sai. Whawhitai whapatpale Charles o le iunga leo le tātou vaenga lona lua. Ia, moni lava le sonoanga kiso o le whai unga le nā o le tātou vaenga mulimuli, mo tātou tauvanga pese, ia o tāria pea, ia le tongi a tātou senga o whamsino, o lo whapeo tu whatasi i le nei taimi. Ia, o le nei tūla, ia leo mātou watu, ua sauni mai le tātou matanga luenga, mai a manave, o le lātou whae evangelia, ma le whaatale le lenga, ia o le tātou matanga luenga le nei, o lo i lalo le taitainga le whionga le Chancellor Puleaga, whionga ia pātere pio, ia le ngata foi lea, ia le sunga whawhengainga ia Ioane, ma le wharitua. Ia, au sunga kiso? Malo, o le teimilan nei le o i le vaenga e fia i tele tātou, ia o le tātou whaamalo stino le awauli, o le tātou lunch, leo le a tapena mai, ia mo le tātou whaamalo stino le nei awauli, ia o leo te tāpai ma le anganga whaaloalo le whionga ia Pātele Andrew, se i ona whaapa ia ina le tau mawhitanga o le awauli, o ia le sunga le whawhiangainga ia Ioane, se i ona whaapa ia ina le tau mawhitanga o le awauli, ona tau mwhai mai ai leo le tātou tau mawhitanga o le awauli, whawhitai. Ia, la whapa ia tātou tau mawha i whailonga koluse. Wā male alo, male anganga pa ia. Lo mātou tamae, o mātou wala watu i lau fio, i lava i tūla o le aso. Mana ia lava whawhia fianga o le nei aso. I whapea fōi, o le mana ia tau mawha, o tāpena ina, o alava le mātou. Pāmoe moe nei a whiafi, tālo i lau fio, whapa ia tau mawha, whamanuia la tau, saunia. Lo lava swafa Yesu, mātou ole mala au tuai, i le swafa le tamā, male alo, male anganga pa ia. Ya, afka ia ko ni lua sunga ni ngi kai aori. Mo le lua sile fia. Sala ako i ku o lua. O lua ko mai ki o vai ole. Lua me asa. Ya, ai makua la lo o me asa ya o lua. Le la lua si sila ile. Ke aso. Le me winga ese le o mai mama ngate. E ke lua le sila sila. I se fa evangelia fa pe i kongo ka ko Puleaga. Al fa evangelia la. E alua i lunga o fa mo mo ka ko Puleaga. Ya lo si sila la ia. Ai wo kilo fe meskal. Ya. Ia, whaftai atu le sunga whawhengainga, ia e manusina le soal sau noa ngaro sunga whawhengainga. Ia e manatu lea na e sau noa tamarua mea asa, a whai o le ua mea asa mai palauri o autalia ngō fie. A whai o sai lele, ia e tau maru e roi ngō fie lai nā. Ia o lea, tātou mtanga luenga ia manave, alo ia lo tau whatara lenga, ia wā whare tātou whamoe moe nei tai au, sau ia.
toi a mai se pat tele le na mo le tatou mtanga duenga ia manave ia ua mawhai o na whaafiafia e tāria ai fōi le wha maopopoina o tatou tongi ia mei se fōi le alo ai o tatou whaamsino malo whaaloalungia i taringo le sua. Ia Charles, le tatou vaenga nai so mai ai. Ia, whaftai kiso, ia, o leo sao ni mele tātou matanga luenga o sangatu o sefo le whainga luenga mai futinga, a wale lātou whaevangalia, por whaatana le lenga, ia o le tātou matanga luenga lea, oro ilalo o le taitainga, a le whionga ia pātele Petelo Siriako. A mai a le tātou matanga luenga i futinga, sao ni mai e tua le tātou matanga luenga i whangasa, mo le tau whaevangalia, mo le whaatana le lenga, mo le ni vaenga leso, mo le nganga whaaloalo. Testing. Ia o tāpena mai a tātou whaevangalia e tālia e fōi tātou whamoemoe. Ia aua lava ngā o ia tātou whai maalia mai. Ia o lea lava e te le tātou taimi. Lea lava o lo sosolo al tātou ngā ruenga i dunga o le taimi. Ia e al whamoemoe nei aso. Ia e au pia ona whaeloa pia tātou sponsors o na o lewa tūlata fōi le si ui o le tātou whamoemoe. Ia e au pia ona mori le nganga whaafitai o le tātou Puleaga. Ia i tātou malo sa whapena o na sosoani mai. Tātou sponsors. Ia, Charles, i tātou vaenga mō mōle nā. Ia, whaafitai o le whionga whaipule ia whangaima Larry Sanitoa. Le whionga whaipule ia Manava Alofa, Tutuila Manase, Manwhalitua ia Alita. Nanas Incorporation, Le Fonua Mart, Vayala and K&K Corporation, California Mart, Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Costuless Island Business Center, Blue Sky Communications, GHC Reading Company, The Roadside Fast Food, ia mai lātou na sponsor inga tātou trophies, Damien Corporation, aia le Nan Mart, Family Mart, ma le Ainga Mart. Ia, le whionga le whaipule ia on Sa'iva'a, ma le whaitua ia Makirita Iosefo, Owen Corporation, Nu'uli Mart, Good Vibes Restaurant, Lynn Michaels Restaurant, Sonny's Restaurant, C&J Company, Kui and TMJ Brothers, Bao Stores, HT Coco Land, Parks Family, Pacific Mini Mart, P&F Store in Ely, TNL Trimes Electronics, Carl's Jr., Jimmy Mart and Angels, Azteca, Shanjay Restaurant, Heaven's Touch, ia ai maisel tātou whitaui dio, media ua mawhai o na whaipaanga ma le Azteca, ia ua mawhai e o na mata mai al tātou atunuu, ia ai maise fōi al tātou e kalesia i tātou whamoemoe nei aso. Ia, o le mata watu ngā soro mai le tātou mtanga luenga i futinga, ia ua whare lātou whātana le linga, i por whaevangalia fōi, au whanga solo le tātou whamoemoe i nei fōi vai ngoreaso. Mālo le lava pale, o whionga le tamai pipō, meise le paile o staulanga, mana mamalo le tātou Puleaga i no tūlanga tofi, tūlanga whārupea, ia awa le tātou whamoemoe i nei fōi aso. Ia, ala maia, leo le atam whai atu le tātou mtanga luenga, sa ngāti o sefo le whainga luenga, mai futinga. Testing. Test 1, 2.
Sawi. Puleaga. Pa. O Putiama. Ia manuia.
Ia, so fa mafa mai le pati tatou Puleaga, fa fianga matanga o fie, ia tatou tanga nuenga I Futinga. Thank you so very much, Futinga, ia, for your wonderful performance today. Ia, ua manai ai lava le whātatalinga o le tatou launga tongi nei tu la. Ia, o le tatou whamoemoe le so mai ai, lau sunga Charles. Ia, paftai tele kiso, o le tātou whaevangalia, po le whaatala linga lo so mai ai, o le tātou matanga luenga mai whangasā. Ia leo ro I lalo le taitainga le whiunga ia pātele sefo, ro I tutono le tātou sengo whaamsino, ai mai se foi le sunga le whawhengainga ia kalani, ma le whartua. Ia, whangasā, ngā solo mai loi tonu mo le tātou whaevangalia, ma le whaatala linga, ia o tara me whaasolo le tātou whaamoemoe neta iau, ma le nganga whaaloalo. Whātulou le māpuepua le nei tai au, le leunga lua le, pa I o le tātou Puleaga, lea fio le tātou tamā. Ia o le asa uni le matanga luenga whangasā e whawhiawhia. E umalo whangasā, ia umafo ia kaurumanga o ngei asu. Ai, o ngei whawhiawhianga o kapenga I whangasā. O le ae kako kei vai kau o le kirisimasi, o le le umar kirisimasi, o le kalafo ngā waka. Ia e kapenga whakirisimasi. Ia ole kapenga la whangasā ngi kai au. Ia o leo mai o kirisimasi a le kako ke iai. Ia ai usi lau mai mua malau sila. Ia e kau mawhai ngā whangasā. Fusi mauri fusi pa. Ele ai ase mea whai maari o samu whangasā kai au ngai. Ngā o mea wawave a kako maloloa I lola ia. Ai usi lau mai mua malau sila. Ia e kau mawhai ngā vai al makanga luenga whangasā. Sa ngato petelo sa nele, manguia lau sila mai more nei tai au. Ia, whamasau sau ia, tamam tene whalawhani. Ia, marolawa lau sai se tau ka muta toa tātou mei e tau I pārangi o technical difficulties. Ua tātou masini whaleu te leo. Ladies and gentlemen, that was just a test. Ua nao se whaataitainga le mea nana a watu mua. A lela le al watu me moe. Your one and only girl, she not belong to me. Dr. Wrong Production. Merry Christmas. Tell my olomo, ole Christmasy. Feel my it's not ole langi. Alalangaya, my evia. Here ufana my il tupuna valo iya. Oh my name.
Pati mai tato Puleaga. Berfai vangalia fangasa. Malo faftai. Leila kiso sa wala sa nuanga le sumar fafiangai. O mele le ama me vave me yenta pena bentato mtanga ruanga mai fangasa. Maro faftai tamam tenet falfani. Wale tu fatala lenga berfai vangalia nei foi vai ngoreso. Ia fasila foi ia o loo sa ili le iPhone 11 se tasi foi o totino o foi pese tatu sone ia sa tu ilunga no foa wa due pese ai toi foi mai o le ai mole o le telefoni o lo ia le cover ale aulia sa ma Lord 49ers ile sto na o mavae o le cover Seahawks le na cover le telefoni full tasi fai o le loa ia masalo o se tangata e tapua ia Frisco na avea. Mole ele fia Yesu le mea na toi fa foi mea kaisala ia kaisala o lo tausa ili le tato le iPhone se fulutasi o lo ia le cover Seahawks ma le nganga fa loalo fa mole. Testing. O le mea fia i loa lau sunga Charles, po le mea o le Blue Sky, po le Azteca al telefoni lea, ia ona tau mawhai atuai lea, o le numera le tu ina mai Charles, o le anu numera na. O le numera lua fitu lima fatasi. Ia, lua fitu lima fatasi. Ia, masalo o le Blue Sky telefoni lea, ia. Father Andrew, it's a Blue Sky iPhone 11. Ia, ma le 17 le uma tau mwhaiatu. Ia, o le Taualugaina le nā o le tātou whamoemoe lau sunga Charles. Ia e peo na iai, tātou whawhiwhianga mātangofie nā, mai tātou mtanga ruenga i tōru. E ape atoi mai se pati tele lava le nā, mo a tātou whawhiwhianga mātangofie uma. Ia, mai o le iunga le nā o le tātou whamoemoe de nei aso Charles. E ao peo na toi whailo na ia tātou sponsors. Na i tātou tangata sa foai mai, pisinisi tu maoti, ia o Puleaga ma ofisa, ia sa whapenao na sosoani mai tātou whamoemoe nei aso. Ia, whaalaula watu a tātou waenga ia, matua whamamafa me ale pati o le taimi muli nei whamoemoe tātou Puleaga. Ia, le fionga le whaipule ia Sean ono sa AUVA'A, ma le whaitua ia Makerita, Iosefo AUVA'A. Whaari mai pati, vaenga le O&O Incorporation. Vaenga le Nu'uli Mart, o le Good Vibes Restaurant, Lynn Michael's Restaurant, Sonny's Restaurant, C&J Company, Kui and TMJ Brothers, Bao Store, HT Coco Land, Parks Family, Pacific Mini Mart, PNF Store Ili, TNL Trimes Electronics, Carlos Jr., the Jimmy Mart and Angels, the Vaenga le Azteca, ia o le tātou Shanjay Restaurant, Heaven's Touch, ma le tātou media, o le Fitaui Media, pe o na whaipāanga, ma le Azteca, e whaasala lautu sa o le tātou whamoemoe nei aso, Charles. O le fionga whaipule ia whangaima Larry Sanitoa, le fionga whaipule ia Manava Alofa, Tutuila Manase, ma le whalitua ia Alita, Nanas Incorporation, le Phoneware Mart, Vayala and K&K Corporation, California Mart, Tutuila Store, Happy Mart, H&L Mart, Sunny Ma Fast Food, US Mart, LT Store, Nina's Restaurant, Resi and RDS Inc., Costules, Island Business Center, Blue Sky Communications, GHC Reading Company, the Roadside Fast Food, and our trophy sponsors, Damon Corporation, Nan Mart, Family Mart, and Ainga Mart. Malo whaftai. E ape a mais tātou pati tele mo le sone i whangaloa. A mai se pati tele mo le tātou sone i sisifo. A mai se pati tele mo le tātou sone o ngā totonu. A mai se pati tele tātou sone i sasae. I le vāle le iai ma le sunga ia selemo e momoli atu le nganga whaaftaitele i tātou sone uma sa whapena ona awai de nei whamoemoe de nei aso. Ia whaaftait whamaupopo a mata mai lava i tumu maunga se ia pā ia se ua pito i titi
ia mo lea whaamoemoe. Awarau te sui ale. I toi ngā sāpura o whengaruenga mo le tātou angelo whamurumole. Ai le angelo, sua folta maa ma le alo ma le angang pa ia. Angelo le ali in whaatonu ia Maria. Tō lofa Maria utu moe kalsia wa ia te oe le ali o manuia oe fifine uma o manuia o Yesu li fuo lo walo. O le au au na le ali i. O lofa Maria utu moe kalsia wa ia te oe le ali o manuia oe fifine uma o manuia o Yesu li fuo lo walo. Le alo le tua wali utino tangata. Lo Maria utu moe kalsia wa ia te oe le li o manuia oe fine uma o manuia o Yesu li fuo lo walo. Tina pa ia o le tua i e talo sia i mātou. I tātou te talo le alia o mātou lor te lainga le angelu o liu ting tangata i lo walo. I mele mātou te ole atua i nātou mai lo karsia. E ngai a te mātou i lo maliu ti ngān koluse. Mātou te o atua i lo toe tu malu. Ne sikiriso lo mātou wali. A inga pa ia lo tātou sulfanga. Ini suafol te ma le alo, ma le angang pa ia. Ia, whafte atu lau whianga tia kono. Ia, o lea manole nei, o lea tuatu i le whaao le tātou Puleaga. Le whianga le tamai pipo. Ia, mo lana saunoanga whapitoa. Ai rei tuina atu lea manoa i le vsengo whamsino. Mo le lauina o tātou togi, mo le nganga whaanoa. O le viinga i le atua i mea pito lunga, manuia, male manuia i tangata, loto le lei. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth and goodwill. Mai le tala o Samoa e iai o na mata matangi o iu matangi mawai matangi. Ai whai mai o le atua o lo tui matangi olo. E whaatonu wholauina lo tātou sā. O le whainga malanga lea i le alo nei. Asa ili se upu e tau whaalalanu ai le nganga whaaftai ma le whaanga e tia i le nei taia. O na au mai a leo le vi inga sa o tau tapena ma sa uni ai. Awa e toi tua tantou i le pō le Krismasi. Na masae ai le langi ai o mai angelu. Ma vivi i le pese lea. O le vi inga i le atua i mea pitona. Paftai tele o lewo tapena le tātou Puleaga. Ia ave lea iuta e whai mo tātou vi inga i le atua. Ia i nei whamoe moe. Sila fia ua whaongai le e kālesia le vi inga yaso sa uma maaso pa ia. Ai se au ua whaongai. Awan tātou te talo pe le atua le tātou vai inga whal tangata. Le ia whamangalo tātou. A mai ala na whamangalonga o i tātou. O na pati alanga lo leo le vi inga i le nganga fia fia. O lono winga. Pese sa tātou usuina i le nei asu. O se pese fia fia. Ma se pese alanga i le whaaftai i le atua mo lona whamangalonga o i tātou. O le whaaftai. Mo mua se mamoli le whaaftai tele le tua ingsa. Le fia tu mo siniolo man mamalo le tua ingsa. A fōfōina le nei whamoe moe.
Me so le nganga whaaftai lo fionga pa telepio le te fono le komiti whaafoe le Nepal Kalama. Fionga pa tele Kelemete, fionga pa tele Ioane, fionga yang pa tele Sangato, pa tele Andrew, e whapea le fionga yang pa tele Ralph. Whaaftai tele le tāpenga ia me se fo le whaatinoina le Nepal Kalama. Ia o mata ngō fia ai le tātou whaamoe moe o le tāpuninga, o le tātou malangasā, o le Iupeli isi. Whaaftai tele i le langolang sua, fionga i ti akono mwhalitua le au whainga luenga, sunga i whawhengainga mwhalitua, sfo i tapo inga tamaiti sa, ma lo whai o le whaiva, o tō whaiva lo whiri mai mau popo i se mea. Whaaftai. E le alu lofo i le nganga whaaftai o le fio mai le fionga i a whaivae, malu le whale, e te ifono le tātou kalesia. Ia, ma lo fo i whai e kalesia le lei, e to sinia ma fora le whala i lau whainga taulanga. To ma fo i o le tātou Puleaga, whaaftai. Lau fionga le sintoa, ngel matua i aolo, ia, le lavo whailo fo i o tae au. Lau whainga taulanga i le kalesia, whaaftai tele. Tupu mai o le tātou Puleaga. Mari i whailaunga whalitua matausi le malosi o le tātou ekalesia le tātou Puleaga antoa. Iona tūlanga whalupe. Whaaftai tele lava. O le nei aso tupoina. Lea uafma. Tau nuu manuia. Tō whaiwalo whilima. Tātou wheroa i fo i manisi o le malo le su mai le sunga. Ia. O le pulesili o le tātou Azteca. Whaaftai tele lava, i ke uaka uakulu sua whae e se ia, e whamanuia le atua, ia, oe le awhine, whaafine atu, ia, upa ia, whai on tātou poto le nei asu, ma lo whaaftai. E le whai ngō fie, e tu whatasinga o le nei whamoe moe. O le whato whala inga le fionga Pope Francis na ia tapena ai le Iupeli, e o tae auto e whainisi upo e talai le mea lea. Lea na saunoa le fionga pa telepio. Wai tatu te ave ama fisili. La lea o ngaho le mea lea. La lea o ngaho le whatasinga lea. O le mea moni ma le whaamaon. O le manu lauti o le whato whala inga le tamapa ia. Se Iupeli mo le au whai musika. O lono winga, se i ave lea nganga whaia ea i tato whai musika. E le ngato i lantou e tu sia pese o le tātou ekalesia. Ai mise fo i tātou ta māma tina, o so mutu whawhine ma whanau o le tonu o tātou o whai pese ese. And I hope and pray that this gathering will be or to strengthen you as we are hoping to continue our journey. O te talo sia i avea le tātou potonga lea, pia ona tāua. Se leo le malo. Al whamalo si au nā mo tātou. Nā tau o lo pese o tau o lo o pese i lea aso, ma lea aso. Nai o tātou whai pese, e whati ngā uru, e le au whai pese le fiu e ao. E le whai ngō fie mea ia. O le mea leo le whato whala inga lea le to ina se i ave se a se whae ea o tau. Ma lau o tau mutawhai oi. A o wholau le tātou sā. I nei vai tau sanga. O leo wa uma le Iupeli. O le lua o lua rima. O whamanu yanga ma mea tātou te mauai. O le a tātou malangai. Mo lesi Iupeli o le lua o lima sefulu. E peo na fuafua ina i le ekalesia. Ia talo sia, e ala i le tātou talo whatas. Ia vele nei whatasinga. Ia toi wala au ai tātou au whipesi. O e ua whawai ua keva. Ia koe whadiu mai tātou au whipesi. O e fo ua. Ia inisi tūlanga o le fia o ai tātou au whipesi. Ia nei aso whataua mo tātou. E le o le vi inga lea o ai e manu malo. Ai mo tātou lava i tātou whaita ulanga whatas. Ai mese fo i tātou whai pese. Peo na saunua le fionga pa telepio. O le inga ko whai pese. Mo kua le ai inga ko whai pese. Ia, o tātou wha moe fo i na isi tātou whai pese e mai isi e kālesia.
Ia ua mai ai fo'i ua usu pese e leo ni tātou pese. Ma le whetaui ma tātou sauninga i tu tono o tātou malu. Ai se a wāo le ai tātou whai pese. Ia tātou whai pese o lo iei nei. Ia whamalosi le ngaruenga. Ma o tō tau. Ia o lo sisila fufonga o le atua. Ia luai se whamatalanga i nei tāhao. Whaftaitele i le whionga pāteri Ioane mo le tū whatasinga o upu sa pai i tātou pese. Alo whaftai. Ia mise fo'i. Ia lia Henry tau whātali i atu o e Henry AUVA'A. Whaftaitele mo le whangota ino le tātou vi inga. Ia piona iei nei tāhao. Ia mali tātou tauvanga. Ia o se upu muli e tau whaftai e fo'i. Ia i tātou MC nei tāhao. O le sunga ia Charles, ia mise foi, ia le sunga ia kisu. A o loa tāiao, o leo o le ae le aonga i fiti, ona lua o loa leo i aonga seminario. Mais tatu pati mo tatu MC. Ia, whai ua i se whamitalanga, o le nganga lea, ta ape whafteitele i tatu sone uma, whainga taulanga, a mea uma o saunia, meso le tāpenanga. Ia vi ia le atua i so se mea tatu te whaia whaftai, whafteitele, ia manuia le tatu whamuimoe. Manato lea ua vai fulu le tawae pe le ngongo sina na le soar whai walo pepe nei whaleata. Ai le tanoa whalele lau whionga le tamai pikpo, ka maro whaftai. Ia o le mea sili, o lea na tā ua le saunoanga le whionga le tamai pikpo, na masai le langi ai a fio mai a ngeru e tā lai le tala lei wa soifo mai ke wiso. I a inga tupu uma o Samoa, e tasi ade a inga i whaasino e wharanginga lea, na o le a inga sa tuala le inga wharangilangi, na masai e le langi. A whaakelo sia la le saunoanga le pikpo, ana le ei sa tuala, e le masai le langi e fio mai a ngeru e tā lai soifo mai Yesu. Amene! Ia lei ia artulanga le finangalo lo fionga ia tatia mai lo fononga leo le ma tapena mo le sunga ia kiso balanga kiso e Mount Incho ia le lo alu fiti e fe ngai mo tato seminario fiti ia are nei tulala tuatu le vano i se suil tato sengo fam sino ia wa foi le la unga tongi ia o te talitonu wa leva na talingal tato Puleaga ia po ai wa lautongia ia matulanga foi il tato tawanga pese ne aso ia wala watu me nganga falualo i se sui o sengo fam sino mo le lawina o tatu tongi. Ia, whaatalo whantu le paia o le mapua o le malu. Le toe o se mātou whamtalanga i sam whainga. Le ua maea o na pofola i tamutua le whala. Ia o le mātou tūla i ana. O i le whai mai ai reisi vaenga. I'm gonna do the dirty job. Aua le ita mai ia au le fo ka ua kua tātou wham. Ia ai ka o ko ia o ko pe fa pe le tūlanga. Ele toe talai tuas whamtalanga le ave loa ua vela hol fala. A o le tātou tongia le ua umona saunia le komiti. Ia o leo la watu mua i tātou pese lea whaavevela. Lea na o lea tualofa. Ele I whaatau vainga, ia anga kongi a pea molo ko kaukinga, o lao ko kaui, e au mai le langi, mai le tua, tau ko wole loku a kai au. O le tātou tūlanga longa whā, ia, o le sone a whangaloa. O le tūlanga longa tolu, o le sone a sasae. O le tūlanga longa lua, o si sifo. Ia, a o le tūlanga mua, o le tongi anga I mangai o whawaifianga o ngal siva pakele atu. Ia, o le sone o ngā tongi. Paua nā mea nā leina mua, o le whaalualo le siva pakele.
Ia o le tātou wangatu le vi inga. Lea sa whaavea ma pese whaatau wā. Te la ngona e uti o le teimi tātou tā penanga. E whai o le sa ilinga o le whaangokanga me tātou pese. A ongi whai pese, kele o whai pese nga malanga. Ia ang kau whai lava ia mtanga ruenga o lea e. A watu le nganga whaafitai. Ai mai se sunga i whai pese. I la o tau taimin whaavanoa. Ia mai se foi o tātou mtanga ruenga sa whenga iai. O le tātou tūlanga la lea leua iai le tātou tau wanga nei ngā wauli. Ia, ai wala watu laua whionga le e pipo, laua whionga le malu le fale. Ia, ma mose ngiolo ba e fia sa wani mai. Ia, e anga i mai luma i ngei mo le tau au ingo le tātou whailonga whaamole. Whailonga. Ia, o tātou whailonga e maua le trophy lea. O le trophy lea e afe lima se lau na whai ai. Ia, ma le tino i tupe e afe tāla. O le amata mai le tātou tūlanga longa whā. Le manga ia ke. Tūlanga longa whā o le tātou sone i whangaloa. Sau se sui o le whangaloa wha molmole, ia e peia o ngā sau ngole pipo, se leo ki me tau wā. E pau au o whaalongo o le whaafonga lea al komiti. Ia al komiti fo i aino lātu vai me whaalongo. O le sone lona tolu, o le sone i sae. E le o long kolu ai whaianga mai lunga. O le sone lona lua, le sone sifo. Ia, mai tātou sone mulmuli, ia o le sone lea. Wa ave tat whailonga le, mui e. Se i whao mai le sone sifo malsui. E ona whafta iantu, sunga i whai pese ma le lantu ngā ruenga, e le o otou, a otou au whai pese o mafu ai whale tono. Ia, o le tātou sone mua. Ia, o le sone lea e whioi le whionga le pipo, whafkai fo i le komiti. E u ia, a wau koukangai o ngā o lei, ngei le whionga le pipo, ia e kaulawa ngā whaale leil kulanga le. Kia kou songe le o ngā tonu nei. Ia, whafta ia tu whionga beso, mai se lo whionga le malu whale. Ia, whale mais patipati tātou tauwanga le aso. Pea ona whai atu. Aua fwoi tau manatu mamafa iai. Ua nao ni mea e whati e ti e li tai tātou wanga. Ia, ai whae vai li whaamnatungo li tātou tausanga tāua. Ai whaamalo whafta iatu tātou songe lo ngā tonu. Sunga le whai pese. Ia, mai se fwoi lau whai pese. I la o tau tā penanga. Ia, o e kongo la whai aweloa li tātou whaamoe. E lai tonu fwoi o ngā ruenga Tonga li komiti e leo se ngā luenga i tutongi. A wo mātou whiwhiria o tātou lavata māpo o komiti mai tonu o tātou Puleaga, ia o tangata fwoi o le musika. Tali tonu leanga whaia ma le whaamaoni, e ala le lātou tō mai whaapitoa le musika, ia le lātou mta whaioi ma le tiute nei aso e lea mule atoa le nganga whaaftaitele. Fionga Patele Yosefo, thank you Father Juliao. Ia fionga i ti Akono Filipo ma Yosefo. Ia ma le sunga le whengainga ia apoli. Ngā ruenga whita i tunga lea sa tōu anga tuai, ma lo le whinau, ma lo fui le whamaoni, ia e ala le whamoe al tātou Puleaga le so. Ua saunia le whionga ia Patele Pio, tai komiti, ma le malu le komiti, ia ni mealofa, ia ni tauna talamasinge ai, la au tōu ngā ruenga le yasu, ma moli atuai le nganga whaaftaitele. Ia, lau whionga Patele, Yosefo.
Momoni. O lau ato la leo lo iai me sumaria soani suka, ia o iai ma me wha moe ulu, a le se ulu ale wha tau au tau. Ia, a viai ma lau teu tusi, ia soani di kesi o ta vale. Le fionga ia bate le tiriao, oi, Father Tiriao, thank you for your time and effort as you participate in judging our festivity today that we hope that you enjoy. O le fionga ti akono ia Filipo, o musika tuaia ia le, o tantu Puleaga, te mele ia ni piango wila na o piano pamu. Diken Michael Josefo, ya, o le isi lea whaai pu malosi, o le isi idi malosi le ia ngai ia kongo ia Michael. Songan whengai a posio whafteitele o sangaka foi o musika e iei musika pa ol piango i awa ai lisi au fai pese le kalesia ia e whaftai le whaongainga o lau taleng ia e awata tau sauninga ia mo me whai. Ia o a whea foi le fiongai ia le chancellor po le teifono o le komiti nei le fionga bate le pio se me alofa mo lau fionga le pipo tu sai mo le niasu o lo awai ma le whamlo lo mai ia e ale mo le mawinga le whamoe mo le tātu Puleaga whaftai tere le lava pale o lau teu tusi ia manai me alofa mai le blue sky ia naua iai le tanga la lea salo whao di oli mai tuangi tanga mai le astakawa le sisi la atu le whaatonu ia langa o mea nge kauang kauwa. Yonga mo singelo viane, suya pikpol pulang Samoa pangpango, malon lava pale. Ole ke kusi fo ya malau atol naolo ya uma mea blue sky. A yang fale tonu to longo mene fionga ya pio. Patele betelo sigako faftai mo taulanga o sia lamtang. Lau teu tusi foi o seleni ia malau gift card mai le KS se lauta la so se mea lava e te whatau mai ai KS ia ele fai foi ona tu ilalo le mafuta mai lau fionga le malu fale o le taifono le Puleaga Samoa pangpango ia ko vana foi o tatu malolo te fale o Amerika Samoa ia o lau teu tusi ia malau ato la lea blue sky ia e au ngā fui mo le amata rio nei teu sanga tala masine ai ia le wha amadolo mai ma le wha maupopo i tā pendanga fufuanga le tātou Puleaga ia o le fui e sumali tamatua ia olo whaftai tele usai ma le wha whaelo ingo le tātou au fia ia e maise le atu nuu e ala li tātu tā penanga, ia, malo lava le sa iri malo le songa malo foi whaala i au. Wa le fionga le pipo, ia e maise le pa ia mani maulungo le tātu Puleaga. Wa, ia ua o foi se whainga mea lofa i nei mtanga ruenga ia sa whea ngai mo tātou wha evangelia. Ia, o le mtanga renga sa ilele, lua afe, oi lua se lau, tā la, ia, whatasi ai malau gift card, se lau tā la, whatau wain whangu vai i KS. Ia, o le tātou ka le sia i whangsa, lua se lau tā la, ia, lua tu ai ma le gift card, mai le KS, Mart. Tātou e ka le sia i futinga, lua se lau tā la, ia, ma le mea lofo le gift card i le KS, whatau wai meon barbecue. Boom. Palangalo e alu ia whangsa, o whangsa. O sau whangsa i lunga i nei. Ia. Eu whakasi le bea.
Ya, ole kalesia amanave, lua se lau tala ma le gift card. Se lau tala le KS Smart. Ya, ele mawhai fo ona tua i lalo ia, oe sa avea mawafongo le tātou tai ao. Le fionga ia pāte le pio, ia e tusa mala o lua taimi, ia e maise le tō mai whapitoa e ui ao anu whanau le tātou Puleaga. Ia, ai le mwhaion tūtua i lalo, whaftai tere le lua ngā ruenga se lua. Le sunga ia Charles, ia wa iei lau teo tusi e lua se lau tāla, ia malau gift card le Carlos Jr. Ia, a umakau ai la le ngai pe a mai an kaku wha moi moi. O le sunga ia Kiso Skelton, lua se lau tāla, ia e wha pe foi o le IPC ma le Carlos Jr. O me lua la ia o lua e whaika wange ai, ia lua ngā luenga i le so. Mo le silafia o le tātou Puleaga, o le sa whaangoka inga le tātou vi inga leanga usungei o le sunga ia Henry AUVA'A. Ia e pei au na tāhea e leo se tutongi. Ia e na ona mea lofa e whaaftai ei tele mo le taimi ma le awanoa. Ia leua whaafai ai le tātou whaamoe moe le so. Ia o lau mea lofa la leua au mai le whiunga pāte le pio ma le manu le tātou komiti. Ia, e le mwhai fo i whaangaloinga le mafuta mai o le CEO o le Astaka, e le tātou whaamoe moe le so, ia e le ngata i lea, ia a o mea lofa fo i lea sa e whaai mai le kampania e al whaamoe moe le tātou Puleaga, ia e tari tono le a o uma le asonga fua e whai telefoni le Astaka, ia masapai le tātou kampani, e fo i watau au le whionga e pā telepio se mea lofa, ia a wale fa malo si au mal pui manu ia o tu mai le foi le nei vai tau ia tasi foi vai nga tau le tatu fai nga malo Andrew tau ia aku au se sau o le teu tusi o lo ia i mare lo se leo ia e pui ai oe ia i teimi o tono la ofisa a e alu tu dei lunga la ofisa a watu katoliko ia e alofa i ai maanga le lei i ai. Ia, o lea fo i Samoa mai tātou me alofa whapopo mai le Blue Sky o le telefoni o le I-18 ia ia ai o leua sa no mai le whionga a pātele ia langa i le kofu kako telefoni tasi o le awha me alofa i le whionga i tamai taisa e tasi ai tamai taisa i nei ia o le abatu e wha me alofa ai ia e silafia e iei mea nau o mautu i tau le telefoni e iloa ai au mea la e aluai man whanganga telefoni whaaftai le whionga i tamai taisa le lava pale ia e maise le awai fa mo ngo fa pong ya ele fa ngalo i fo ile sunga le au malo ya Patrick le fe ngai mal tato fa le hotel ne yaso ya o lau malo fa le te tus ya tu sai mal taimi wa te tonu le tai lava le tongi o lo tu taimi ma me lo tu fa nga ya ai fa tu mu tal sanga le fionga le pipo ma le Puleaga a tonu e toi foi mai ele tatou e kalesia ai whaftai tele mo ngā luenga ia e mai se uso ia lo ia i whamoe moe ia masalo wa mai atu le tatou whamoe moe toi whamanatu atu le telefoni lea na su e mai a whai o e tau ane ai ia toi whafoi mai i nei pe a whape leo sau telefoni ai pauan meo la fiwa Yesu e o ngā le kawa le telefoni te minge wa kere le fili manti apolo o le au wha le tonu ngā le iai ai a maua au mai o le ale toi whasilia se mātou whamtalanga le ua mai o na saunoa le pipo
mori le nganga whaaftai, le pa ia ma le mapupua le tanga luenga, iona ave ese, o le mātua nganga whaaftai lava lea. Ai tauna toi whono whaaftai atu le nei aso, whaaftai atu i le kalesia mamtanga luenga taitasi. E uia i na vāpiapi le vālean tātou wasa mai, tātou tstapena ai, ia ai whaaftai le tua ma whaafo i le mua ma le whaasao, a ua whaingo fia ai ma tau nuu le whaamoe moe. Wa e uia i se whaatou la whaala inga, se fina ngalo le fionga le epipo, ia e au sanga le tu vai, pe le tu sai, ia ma le fina ngalo mfuafuanga le so, tātou wola ia whaaftai le tua ni asu. Malu puia, ia pe ata ape ai matua ma le fua. Manuia lau fionga le epipo, stalo whaalualu al Puleaga, lau malosi lau soifua whaaleanganga ma lale tino. Ia ua le lafu mamuea le atua e titono le tātou Puleaga. E fwoi li whaatasi mai le fionga ia miane le sui epipo mo siniolo le tātou Puleaga. Ia tainane le afio lau o staulanga. Maua la o tau malosi, maua le soifua maloloinga. Maua fwoi la o tau on sai. Ia ua le lufilufio saka la meta e titono le tātou Puleaga. A fio visenga o ti akono mawhalitua, le nā lava le nganga ma le talo, ia, whaakuloa le soifua malosi, maua le nganga o le tua le ngā duenga, ia, whapena le au whai ngā duenga ma whalitua i tonu e ka le sia manu taitasi, ina ia mawhai au na tātou whaamalmalo apea, le whi aua le tua ua wala ui ngai i tātou. Ke mai lo whiongo le marua le whale le taitai whono le tātou Puleaga, e tō pēr pūlou mu whaaftai o tele o fuafanga whaamoemoenga le tātou Puleaga. Ia, e le mwhai lava ona e le awai ona o lau fia whaamau popo. Ia le nganga whaaftai nā, lau a whionga ia e maiselo lau a whono mtanga ruenga taitasi o tono le tātou Puleaga. Ia i tātou amataria le nei vai asu, ma le nei tausanga. O se whaamoemoe whaanuanu, o se whaamoemoe e le uma, o se whaamoemoe e le mate. Ia ina iong whaion tātou ngā lulu e pēr o se awa inga e tasi, o se matanga ruenga e tasi, ia o se Puleaga e tasi. Ia whaaftai fwoi i company mai sa ngā lelei mai, tu sai ma le tātou whaamoemoe, ia talo mo ia company o le mea moni lava, ana le au noa ma le fsoaswani mai o le tele o company, ia e le mwhai o na whaatupe, ima whaatua tonga le tātou whaamoemoe wa iai le so, ia le mātou stalo ma le nganga whaaftai, lea e tu sai le forsia, le fwoi utoi whaapopo le senga o komiti tau wa fionga le nei aso, ia mā lo le whaatinonga o le lau tau ngā ruenga i le whaingofie, a ua whiri o tau ono lau tau wa tamai whaapitoa, ia lea ua matango fiai le so, po i le sumai o le whaatono le tātou, la kone ngol mea, tātou asaka, tono le Puleaga, ia whaaftai whaamalo mai, ia ua maua nunga ai whaingofie mea uma, ia ai maise le tātou Puleaga nei, e ala le tātou whaafea ngai ma le whaanofu. Ia whaaftai lau lua sunga i whafonga le tātou wasu, maua pēr lau lua malosi, ia stemi tātou whailoai, ia ua fo i seminario e whaawawai na ngā ruenga ma le anta mai, ia nā lava e maua le awanoa e, ia ua le anga i luma, to e waiatu le whaaftai le, ta matua ia olo tu sai ma nei aso, ia i tali tonu tātou whailoai i tae ao, o le tonu i le awauni, ia o le whaamoemoe tauanungai, e ala i taulanga pa ia o le misal tātou whaamoemoe. Ia, manu te lenga le nei aso, ia au le tua, ia e pe ata ni watu i ainga. Ia, e wala watu lau whionga le pipomo lau stalo mas whamunianga. Le i whaia le tātou talo whaiu le nei tāe ao, le whaia o uri. Si lava lea o se whautuanga mo le tātou Puleaga. Sa au maia se ilungo au penga te whailangi. E i tātou malu nā sa whaaleanga ina. O tau sila fia tātou oi tātou malu umol telo tātou malu e le loka ina. Ia, nā se whautuanga whaamanu mole le au whainga luenga. Ia, man maawe fo i le tātou Puleaga.
ia se tautuaga ia vaega o le tatou puleaga ia e mese o loo faafio ai le ukalestia o lo tatou alii o iesu keriso ia manuia lenei nei aso tatou feloaʻi foʻi le tatou sauniga ia i le aso a taeao le utulaʻi tolu tatou tutulaʻi faamolemole le sinasio elo Maria pai ia tina ole alofa Maria pai ia o le viiga i le tamā ma le alo ma le agaga paia ia fatasi le alii moutou ia iluga iā te outouma faamaliaga le atua le tamae ona le manauma soafa le tamā ma le alo ma le agaga paia ia malia lava nei aso The weight of the world is getting heavier now. Feels like it's far too much to carry on.